Ɛ riet mi wee kä Nuer community. Kɛ wä kä Nuer community amanɛ Lɔw Nuer community. Kɛ kui̱ kä mi nan tuɔɔk rɛy dhɔaaran tɛkɛ nɛy ti ŋuan ci bɛ raar. Kuɛ la ba kulɛ kɔn tuɔɔk kä yɛ nɛy ti kɔn cal kɛ ji̱ cieŋ ni Lɔw Nuer. Ti diaal ti tuɔɔk rɛy dhɔaaran ti ci kɔn ni kuc ɛ ɣöö bikɛ tuɔɔk. Mi tɛkɛ mi ci happen today cɛ kɔn mam. Thil ram dee mɛ la ram ɛ mam ɛ kɔn. Kɔn ni cieŋ ɛ dan ɛ ci ko̱r cɛ wä rɛy lɔk kɔn kɛ pek jam ɛ dan. Canɛ tëë diaal tɛ kɔn ɛ car lat canɛ kɛ nɛn. Ci nɛy ti ŋuan ɛ kɛn cikɛ li̱w. Ti la gaat kɛ män tɛkɛ tha̱a̱ŋ dho̱r dee a destroy. Canɛ lɛn ruac bä la Lɔw Nuer. Canɛ ruac la Lɔw Nuer. La ɣöö ci di̱t ti kɔn i̱ cal kɛ di̱t lɔkä ca ɣɔn bikɛ ruac kam ni kiɛn. Gua̱a̱ bäär mɛ kɛɛliw mɛ ca ŋa̱c ɣöö jɛn. Ci duɔ̱n ni gaat lɔkä rɛy lɔkä ci di̱t lɔkä cikɛ ruac. Ca ɣɔn a ɣöö bikɛ ruac kɛ kɛn gaat tin kɔn dee kui̱ni da̱a̱r rɛw. Kɛ ɣöö ko̱r nan a tuɔɔk rɛy lɔkä. Yɛn i̱ kɔn i̱ cal kɛ Lɔw Nuer community ram ɛ biɛ kui̱ li̱eŋna bɛ naŋ ɛ ko̱r ciɛ nyiŋu. Ko̱r nan tuɔɔk rɛy lɔkä. Ciɛ ko̱r kamä lɔkä kä rɔɔdiɛn. Ko̱r nan tuɔɔk rɛy lɔkä. Ciɛ ko̱r kamä lɔkä kä rɔɔdiɛn cikɛ ciɛ nyiŋu kɛnɛ ciɛ nyiŋu. Kɛ kumɛ ni da̱ŋ rɛw. Kɛ kum da̱ŋ rɛw ti ca gaat lɔkä ca kɛ da̱a̱k kɛn. Tɛkɛ ni ti kui̱ a ji̱ kä nɛy ti kɔn ti kui̱ a i̱ ɣöö kɛ kɛn kɔn nyieny. Luni wä cieŋ ëëdan ɛ cɛ tuɔɔk mɛ ci di̱t wec lɔɔkä jɛ ŋa̱c. Kä ca ŋa̱c bä tha̱a̱ŋ nɛɛni diaal kɔn ŋa̱c kɛ tëk cieŋ. Ɛn ɣöö nɛmɛ plan wurɛ jäŋä ci naath cikɛ ruac. Ci naath cikɛ ruac ci di̱t lɔɔkä ti la pastor cikɛ wä kam naath. Cikɛ ben la peace, la peace maker kamä gaan lɔɔkä tin kɔn tin te ko̱r rɛy lɔɔkä kä go̱rkɛ jɛ ben a bikɛ li̱w. Mëë cikɛ bä raar ci gaat ti kɔn ala kua̱r tëë ca ka̱m ɔɔda tëë canɛ liŋ kä wur mi cɔal kɛ Wäl Nyääk. Ɛn ɣöö kɛn pa̱nykiɛn bäŋ nɛy kɛ ɣöö bakɛ ko̱r bä tɛɛr canɛ jiök ɛ kumɛ Jinubä Sudan. Riet dee canɛ liŋ tok wur mi cɔal kɛ Wäl Nyääk canɛ jiök ɛ kumɛ Jinubä Sudan nɛmɛ cɛ nɛ nyan biɛ luŋ yɛn gaat lɔɔkä ma bäŋ nɛy kɛ ɣöö banɛ rɔ bänä. Riet ɛmɔ cia liŋ yɛn nɛy tëë kɔn ɛ cɔal kɛ gaat lɔɔkä ɣöö ruac jɛ yɛn Lɔw Nuer community. Mëë cɛ tuɔɔk mi ciek kɛ ɣöö nɔ. Ɛ thuɔɔk puc ɛn Wäl Nyääk. Kɛnɛ ram mi ciek kɛ kɛnɛ wur mi cɔal kɛ Mabor Dhɔl kän kɛ ben ɛ ba mal ɛ ba nhɔk kamädan. Kɔn Lɔw kärɔ̱. But kɛ mi nak kɛ gaatdɛ kɛn i̱ ciaŋ. But kɛ mi juɔc kɛ naath kɛn i̱ ciaŋ lar kɛn ɛ ɣöö rɛy lɔɔkä bi te ni kɛn thi̱n kärɔɔdiɛn. Thilɛ gat lɔɔkä mi dɔ̱diɛn mi te kä party mi dɔ̱diɛn whether ku te kä party mi cɔal i̱di kä ciɛ party SPLM-IG ci bi te rɛy lɔɔkä. Ci kɔn diaal liɛŋ kɛ riet tëë kɔn nɔmɔ jɛn na kɔn today. Ba raar kɔ jiö yɛ yɛn Lɔw te kɔn dɔ̱ŋ ciɛ jɛ misunderstand min tuɔɔk cuat jɛ misunderstood bɛ a wä luɔc kam ni kun. Ciɛ duŋ köör mi cɔal i̱ köör raan mi nyieeny kɛ kɔn kärɔɔdan ci nyieeny ni kɔn kärɔ̱. Bä ruac kɛ yɛ yɛn Lɔw Nuäär kɛ ɣöö tɛk kɛ tha̱a̱ŋ naath tin da̱a̱n nɛɛnä. Since day one mëë ci ko̱r ëëdan tuɔɔk dhɔr mi cɔal kɛ Köpɛ. Gaat ti kɔn ti kui̱ a ji̱ la ka go̱r la kɛn a pär wec ɣöö kɛ nɛy ti kɔn li̱w rɛy lɔɔkä kɛ Lɔw. A jɛn ɛ kulɛ bɛy kɛ lɔc nɛni diaal cu nɛy diaal bä raar rɛy muɔ̱ɔ̱ndan. Ca wä kɔn man rɔ̱dan kɔn ɛmɛ ca duŋ cieŋ. Ko thilɛ kɔn tɛr kɛ rɔ̱dan kä thilɛ kum mi go̱r kɔn ɛ kärɔ̱ canɛ ruac thi̱n ɛlɔ̱ŋ. Especially ŋä Nyandɔw palä mɛ ram mi la guur ŋä kä social media la ba raar ciaŋ kä cuɔmɛ la cuɔmɛ ni yɛ yɛn diaal gua̱thni kun diaal. Laarɛ jɛ yiëë gɔaa wä thil ram mi gɔaa lia̱a̱dɛ. Wur jäŋä jɛn plan cɛ rial kä nɛ mɛ kɛ wä ca plan jäŋä ca ŋi̱i̱c ci nɛy ti ŋuan cikɛ ruac. Ci ɣɔw tekɛ duɔl ti ŋuan kɛnɛ lɔŋ jɛn kuɛl cuɔm ni gua̱a̱th ɛmɛ ko̱r. Kä jɛn ɛ ku gaatkun tëë kɔn tëë bɛ kä East Akobo. A jɛn ɛ kual ri̱n rɔ̱diɛn bikɛ luɔ̱c ni Kiir mɛ ca duɔ̱ɔ̱r bɛ jiɛn ɛ ɣöö ci Mabor cɛ gaat cɛ kɛ wit. Kä ci gaat ti ŋuan ni kɛn tëë kɔn ni te cäŋ ci wi̱diɛn cɛ la a ji̱ kɛɛliw go̱r kɛ rɔ bi naar ɛnä. Cu gaat cu kɛ luɔc jɔk cu Bol Cɔl ya kuac cuɛ gaat cuɛ kɛ nyɔk ɛ nööŋ. Cu wur mi cal kä mac ci wen kä laŋ cuɛ rɔɔdɛ kuith cuɛ wä nyuur kä Nyirol County. Mëë ci ko̱r wädɛ dan mëë cɛ tuɔɔk mëë ca gaat tëë kɔn ca kɛ nä. Cu nɛy ti kɔn te kui̱ a i̱ ɣöö cua ko̱r cua jɛ ka̱p cuɔ̱ŋ a kɛn kä cua rɔ kueth jɔk. But kän wur mi cɔal kɛ Mabor Dhɔl kɛnɛ wur mi cɔal kɛ Wäl Nyääk kän kɛn ɛ nhɔk. Kɛ riet dee ca la̱r kä kä ca bä la̱r kɔn kɛn ɛ ɣöö ma bäŋ nɛ kɛ bak banɛ bi li̱w. Kän kɛn ɛ mi̱i̱r kä kän kɛn ɛ ŋa̱c ɛ gɔaa ɣöö mi lo̱k kɛ kɛn nɛy ti ti ci duun a ciɛ duaar. Go̱o̱th rɛy diɛn gat jurä kɛl kä gaat tëë diaal tëë wan mec tëë kɔn ɛ nak ɛ nak kɛl kɛ kɛ. So ruac mi ciek kɛ ɣöö nɔ ba raar kä nɛy diaal tin kɔn tin go̱rkɛ jɛ ba Lɔw Nuer community ba da̱a̱k kɛn. Ni kä yɛ yɛn nɛy ti kɔn i̱ cal kɛ gaat lɔɔkä. A jɛn kualɛ tuɔɔn i̱ riet dee ɣöö ben i̱ jiöm mi tuɔɔk walɛ rɛy dhɔaaran a cä kɔn mam. Ŋäc kɔn diaal ɛ köö mi ci naath cikɛ ruac thi̱n. Ɣɔn mi ci duɔ̱ɔ̱r cɛ ku nyan kä bun naath kɛ mi li̱w kɛ ni ciaŋ ba ŋu lɛl. Ci nɛy ti kɔn tekɛ gaat tin go̱rkɛ ɣöö bi gaatkiɛn bikɛ cieŋ la slave rɛy dhɔaar ci kɛn ɛ bi nhɔk. Cia ŋa̱c mëë danɛ ci na mëë cikɛ ben ci di̱t män kɛnɛ ɣa̱l cikɛ ben. Cikɛ ben cäŋ. Cikɛ wä pi̱eth kɛ ka̱a̱kiɛn. Gua̱a̱th ɛ cikɛ pi̱eth kɛ ka̱a̱kiɛn thi̱n. Cikɛ wä la wä kɛn pa̱nykiɛn la̱t kɛ nyinkiɛn la wä kɛn kɛ caat pi nyuur kɛn. But kɛ mi yɛn ŋän kɛn i̱ cia. A jɛn a tekɛ wur mi cɔal kɛ Mawei Puɔt. Mawei Puɔt jɛn a kuäär mi la kuäär ca. A jɛn a tekɛ gaat diaal tɛ kɔn a liŋ yɛn kɛ wä jɛn ca käp cu na cukɛ jiɛn dho̱l mi cɔal kɛ Patur Kɔŋ cuɛ jiɛn kä Waat cuɛ wä ni kä Kuony Kɛw Payam. Mëë cɛ wä kä Kuony Kɛw Payam cuɛ wä la wä jɛn cuɛ kɛ wä pɛy ɛmän ɣɔk tɛ kɔn ɛ kualɛ cɔl ɣɔk ji̱ ma̱a̱c. Mun ni ɣöö ko̱r ɛnan ɛ tuɔɔk rɛy dhɔaaran lätdä di̱t kɔn kɔn lɔ. Di̱t kɔn te kui̱ a ji̱kä kɛn kɔn ɛ na̱k kɛ gaat kɔn ɛ kɛn kä jɛn ɛ kulɛ bɛy kɛ lɔcdan. Kɔn nɛy ti kɔ̱kiɛn kɔn ɛ ŋäc kɔn ɛ gɔaa wä kɛn ɛ ti̱ti̱ kɛn ɛ riɛr kɛn ɛ tëkdan ɛ kɛn canɛ ŋi̱i̱c. Jɛn ɛ bec kɛ lɔcdan kä cuanɛ go̱r ɛ wä bi naath bikɛ ruac. Ca kɔn la̱th li̱th kän lia̱a̱ mɛ ŋa̱ckɛ luɔtdɛ di̱t kɔn wanɛ kɔn te kä Jubɛ. Ŋa̱ckɛ luɔtdɛ kɛn. Min näk kɔn today ci kɔn näk ratdädiɛn. Kɛ ɣöö kɛn gaat tëë diaal tëë kɔn cäŋ ni gat nyan lia̱a̱ bi li̱eŋ wɛ lia̱a̱ bɛ ji̱ today näk ji̱ kɛ wur mi cal kɛ Riɛk Ga̱a̱c kɔ. Kɛ ɣöö mi kä Riɛk Ga̱a̱c wi̱c gat nyan lia̱a̱ ben wi̱c cäŋ ɛ panɛ bɛ ben jiök ɣöö tekɔ kɛ ɣöö ji̱n ni jɛn ji̱n kuäär in ca kuany kä ca ŋi̱i̱c ɛ Salva Kiir Mayardit. A cɛ jiɔni gat ɛ ɣöö ji̱n mi ca ji̱ campaign ji̱ ɣa̱c ɣöö te nöŋ ji̱ kɛ ciötdiɛn ni nyuuri. Ci gat nyan lia̱a̱ dee li̱w today. Kɔn cuanɛ cuɔ̱ŋ cuanɛ jɛ la baynɛ. A banɛ wä luny kärɔɔdan ɛ ɣöö banɛ luny kärɔɔdan ɛ jɛn kualɛ gaŋ. So ba raar kɔ jiök kɔn ɛ ɣöö mi ca raandu ca näk kui̱ a ji̱ today. Cu jɛ guic ɛ ti kɛ tɛr kɛ lɔw. Ti kɛ tɛr kɛ a i̱ ɣöö mi ca raandu ca näk kui̱ a i̱ ɣöö today. Cu jɛ guic ɛ ti kɛ tɛr kɛ lɔw. Ti kɛ tɛr kɛ a ji̱ kɛ party ni da̱a̱r rɛw. Kɛ party da̱a̱r rɛw ti nyieny rɛy dhɔaaran. Cikɛ cieŋ ciek ti cɔal i̱ cieŋ nyiŋu kɛn cieŋ nyiŋu ti te ko̱o̱r. So nɔmɔ lar jɛ yɛ Lɔw Nuer community. A ɣöö tɛr ɛmɛ ciɛ tɛr mɛ bi ɛ ciɛŋdan cikɛ nyin kɔn. A jɛn ɛ kualɛ lo̱ kɛ nɛy diaal. La dee riet ɛmɛ kɛ nɛy diaal kɔn la wä ruac muth. Nɛmɛ cɛ kɔn mamɛ wä bɛ tuɔɔk. An ciɛ gat kɛl bi li̱w mi wɛ wä kään ɛ ciɛ mi̱i̱t. Ciɛ gat kɛl mi bi li̱w. Kɛ ci gua̱n ni kɔn ca kɔn la li̱th ɛ kɛn kä ca kɔn tha̱a̱ny li̱th ca nhɔk pi̱c ɛ ɣöö ba kɔn da̱a̱k. Min waŋ lɔcni ni diaal ɛlɔ̱ŋ lia̱a̱ mɛ. Duŋ mi a party mi cɔal i̱ ɣöö party mi kä naath kɔn ro̱l nuɔ̱ɔ̱ri. A ji̱ nan a känɛ naath a känɛ kä kɔn näk kɛ näk ŋäc kɔn diaal ɛ ɣöö ɛn kumɛ jäŋä cɛ ben kɛ ben mi jiɛ ciɛ kɛ ben ɛ bɛ kɛ jɛ wal mec rɛy dhɔaaran. Mëë bɛ kɛ wal mec rɛy dhɔaaran cɛ ti ŋuan ɛ kɛn cɛ kɛ la̱t ti jiɛ. Te cɛ la̱t wal mec kɛ kɛn kɔn ɛ waŋ kɛ lɔc naath today kɛ näk kɛ naath ɛ kɛn an bɛ kɔn thuu. So ŋän lar ni yɛ lär yɛn nɛy diaal kɔn cal kɛ Lɔw Nuer community kɔ cuarɛ mät tha̱a̱ŋ community ti kɔ̱kiɛn kɔn ruac kä kuec kɛ mi wi̱i̱. Kɔ yɛn cia ŋa̱c ɛ gɔaa ri̱wdun diaal mi ji̱ ram mi di̱i̱t kɛn duɔ̱ɔ̱r diaal kɔn la duɔl kɛ gua̱th diaal kɔn ti naath tekɛ thi̱n la ti̱i̱ thi̱n. Cia ŋa̱c ɛ gɔaa ɛn ɣöö jɛn puɔ̱nydɛn lia̱a̱ mɛ lia̱a̱ mi ca thany ni kä Jubɛ kä ca ka̱m gaat kɔn kä ci gaat kɔn ɛ nhɔk. Mun ni ɣöö thilɛ mi dee bä lɛl ɛ nɛy tin kɔn tin kuarä lɛ depend today. Nɛy tin kɔn tin nyieny kɛ nɛy tin rɔ ko̱o̱r kɛ nɛy ti kua depend rɔɔdiɛn. Ca ji̱ dee näk kɛɛl kɛ gaatku kä ti nyuurä cɛ dee tuɔɔk. Päärɛ ɣöö ca ji̱ dee jiök ɣöö ci bä wi̱i̱ pan nɔmɔdu kä ji̱ citizen dee dhɔaar ɛmɔ. Ca dee lar yɛn nɛy ti kɔn i̱ cal kɛ gaat lɔɔkä tin kɔn i̱ kulɛ cieŋ gua̱nan te yɛn thi̱n muundun i̱ cia bi te thi̱n i̱ kɛ ɣöö te yɛn kɛ ciöt kumɛ SPLM IO party. Cɛ dee tuɔɔk. So mi ciek kɛ ɣöö nɔ bä ni ŋän kä yɛ yɛn Lɔw Nuer community. A ɣöö yɛn tɛkɛ riet mi la lar kɛ wa nyɔŋ gɔ̱ kɛ liac ciem bo̱o̱th. Ciɛ man nan kɔ̱kiɛn la neighbors kɔn ciɛ tha̱a̱ŋ counties kɔn kɔ̱kiɛn tin kuec kɛ mi wi̱i̱ kɛn dee raan ruac, dee raan ruac. Dee raan ruac kɔ̱kiɛn kuec kɛ mi wi̱i̱. Ciɛ jɛn lakin kɔn gaat tin kɔn i̱ cal kɛ gaat lɔɔkä thilɛ mi kui̱c kɔn. Thilɛ mi kui̱c kɔn rɛy li̱th nan näk gaat kɔn today, thilɛ mi kui̱c kɔn. Thilɛ mi kui̱c kɔn ŋäc kɔn ɛ ɣöö lia̱a̱ mɛ bɛ kɔn nä. An kɛ kɔn ready kɛ jɛ. Kɛ ɣöö gua̱thnikiɛn kɛn diaal kua jɛ deserve ɣöö bikɛ cieŋ rɛy lɔkä. Kä mi wä yɛn kä reality bia luny thuk kɛ one day mi go̱r yɛn ɛ ɣöö banɛ tëk kɛ thuɔ̱k. Nɛy ti kɔn ɛ tuɔɔk kɛ ko̱r ɛ kɛn cikɛ kumɛ SPLM IO. Ciɛ kumɛ SPLM IO, ɛ kumɛ SPLM IG. Wur mi cal kɛ Riɛk Ga̱a̱c Ko̱diɛŋ cä ŋɛ̈dan ɛ ca na lɔ juc dhɔr mi cal kɛ Ko̱o̱p ɛ tɛkɛ riet mi ca la. Riet diaal tɛ kɔn la luɔc ɛ thi̱n. Gat nyan lɛ a bi li̱w ci Kuoth ɛ ka̱m raar cuɛ jiɛɛn. Cuɛ wä ni dhɔr mi cal kɛ, cuɛ wä ni kä Greater Pibor. Cuɛ wä jiɛɛn ɛ ba wä ni kä Jubɛ. Cua kuɛ wä nyɔk kɛ mɔ mac kä jɛ kɛ thɔr biɛli cuɛ ben bɛ cuɛ dhɔr mi cal kɛ Wuror cuɛ jay. Nɔŋɛ ŋa, nɔŋɛ Riɛk Ga̱a̱c. I̱ ba headquarter dhɔr mi cal kɛ Akobo ba nɔŋ kä West Akobo. Mi ciek kɛ mëëdan ɛ cɛ kɔn lät kä Wuror dhɔr mi cal kɛ Nyirol County mëë däk ni rɛy lɔɔkä. Cuɛ nyɔk kɛ mi lät ɛ jɛ the same same cuɛ lat. A jɛn ɛ wä Gat Nyalɛw wä jɛ gɔam. Cuɛ Gat Nyalɛw cuɛ wä gɔam ciɛ jiö ba headquarter dhɔaar mi cɔal kɛ Akobo ba naŋ kä West Akobo. Ŋän cä bi lɛ ruac kɛ Marom. Cä bi lɛ ruac kɛ kuëël. Thilɛ mɛ bä nyɔk kɛ mi lat dɔ̱ŋ bä bɛl kɛ kuëël kɛ wä kuëël. Cɛ rial jɛ kä wee bɛ li̱w. Kuëël cɛ rial kä wee bɛ li̱w rɛy ko̱o̱r mɛ duŋ mi känɛ kuëël rial kä wee cɛ li̱w. Derɛ ti ŋuan derɛ kä liŋ ŋän nyandɛ wä pal mɛ ca yɔt kä. Ca yɔt kä ni kɛ dɛy rɛ ko̱l kuëël Nyalɛw ci nɛ ruac kɔn jɛ. Kɛ kɛn diaal kɛn gaat ti diaal kɔn ti kua brainwash kɛn di̱t kɔn kɔn ti nakä naath kɛn. Ti ni kɔn kɛ luth kɔn gaat ti ŋot kɛ pieth ti. Ti ni kɔn kɛ luth kɔn gaat ti ŋot kɛ pieth ti. Lakin gat mi ci cɔɔr kɛ mi̱eth kɛn i̱ duŋ kɛ bɛ la kuäär i̱ ba ŋa̱ŋ i̱ bɛ la kuäär. Kɛ kɛn mi naŋ kɛ wa piɛth kɛ ni kɛ kui̱c kɛn ɛ nakä ni kɛ. Gat mi ci cɔɔr kɛ mi̱eth. Dee ram mi nhɔk jɛ dee rɛ ruac kɛ jɛ. Cikɛ ciɛ gua̱n tɛɛrä. Cäŋ ni mɛ la ba raar ba jiɔ tɛn lec kɛ ŋuɔ̱t ɛ kɛl ɛ diɛl la latdä kɛ kɛ go̱o̱r nɔ bi kuëë liɛŋ. Kɛ ŋa̱c jɛ wee jɛn puɔ̱nydɛ ca mɔc ni jɛ kɛ riɛk gat ga̱a̱cni riɛk. Cu gat ga̱a̱cni riɛk rɔɔdɛ wä ka̱p kä gat mi duŋ tiit. Kɛ wee bɛ na kulɛ näk kɛ ciötdɛ. Mäni mi ci Gat Nyalɛw bi li̱w ci li̱w today ka̱n ŋa̱c wee bɛ Nyalɛw moc kɛ gat. An ka̱n ŋa̱c bä wee Gat Nyalɛw tɛm bɛ lɔ lät kä gɔɔlɛ. Ni mi ci li̱w today yɔ̱ŋ kuëë ka̱n ŋa̱c wee jɛn i̱. Bɛ jɔɔc kä kum ji̱ nup ca raan ca na la raan diɛ. Cä gaat ti kɔn nak kɛ kueth kɛn cä kɛ bɛl. Gaat ti kɔn nak kɛ kueth kɛn cä kɛ bɛl mi la lär cieŋ ci rɔ̱diɛn thuɔ̱k ŋän cä kɛ bɛl. Ko kɛn cikɛ ruac. Cikɛ ruac ɛlɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ ca warning ca thop. La riɛ ga̱a̱c ɛ jiön ɛ Gat Nyalɛw bi li̱w nyuur gua̱a̱m thilɛ dee mi ca kam jɛ. Ti diaal ti thilɛ ma ka̱n lat thi̱n cä bi la loc thi̱n thilɛ ma kän kɔn ɛ lat. Gaat Bor Cär thilɛ ma kän kɔn ɛ lat rɔɔdan. Mi den rɔ bä bɛl kɛ jɛ today. Thilɛ ma kän kɔn ɛ lat rɔɔdan. Canɛ lat rɔɔdan ɛ ɣöö ti ri bikɛ tuɔɔk. Kumɛ Salva Kiir Mayardit mɛ nhɔk ɛ lɔw cä ŋɛ pan. Cɛ gaat ja̱a̱n ɛ dee liny rɛy lɔkä bɛ kɛ naŋ. Cɛ gaat juri diaal tëë kɔn kä gaat buri tëë cɛ nööŋ cɛ kɛ dee liny rɛy lɔkä bɛ kɛ naŋ bɛ kɛ luɔc jɔw. Cu Makal Kuɔl cuɛ jiɛɛn mɛ cɛ thuɔ̱k kɛ näk lɔkä. Cuɛ jiɛɛn ciɛ bul kɛ cuɛ tha̱a̱ŋkiɛn tëë ci kään cuɛ kɛ naŋ. Cu wur mi cɔal kɛ Wulony cuɛ jiɛɛn mɛ cɛ thuɔ̱k kɛ näk lɔkä cuɛ tɛɛt kɛ tëë kɔn tekɛ jɛ kɛɛl cuɛ kɛ naŋ. Cu wur mi cɔal kɛ Gäräŋ Ateny mɛ cikɛ thuɔ̱k kɛ näk lɔkä kɛnɛ Puɔl Naŋ cukɛ jiɛɛn cua gaat ja̱a̱näkiɛn cua kɛ liny kɛn cu duɔ̱ɔ̱n gaat lɔkä kärɔɔdiɛn. An nɔmɔ canɛ ŋi̱i̱c. Mëë ci tuɔɔk mi ciek kɛ ɣöö nɛ ca wä ɣɔk kɛ yɛn a nɛy ti̱ti̱ ci duundiɛn a dual ci ɣöö ɣɔk wɛ tɔt. Ca ji̱n mëë go̱r kɛ kɛn kɔn cɔn rɔ lɛ näk kärɔ. Kän gaat kɔn tin cam jiɛɛy wur mi cɔal kɛ Mabothɔl kɛ wur mi cɔal kɛ Wänyä kɛ gat kɛ Töl Ciɛk. Kän kɛn a lath lät kä kän kɛn a nhɔk ɣöö jɛn ba ruac dɔɔkä ba liŋ a kɛn. Kän kɛn a lath lät kä kän kɛn a nhɔk kɛ pressure an bee kä Riɛk Ga̱a̱c kɛ ɣöö bɛ la kuäär kä Jɔŋlei. Riɛk Ga̱a̱c today mi cɛ tɛth Gat Nyalɛw bi ku la kuäär kɛ ŋa? Gat Ga̱a̱c ni Riɛk. Bi la kuäär kɛ ŋa? Kɛ gaat tëë pan tëë kɔn ɛ anä kɛl ɛ kuëë kɛ diaal kɛ gɔaa. Gaat tëë pan tëë ca anä kɛl kä sub county. Ala duŋ Akobo kɛn kɛ gɔaa. An kɛ gɔaa county kädu. Ko ca wee car ti begin a tɔm. Car ti di ji̱ raan la kucä begin a tɔm tëë kɛ ri̱n mi ci la rual jɛ mëë ci wä. Mëë ca ji̱ wä luɔr a gaat dhɔɔl kɛnɛ gaat mään. Kɛ wä ni tëë kɔn ɛ luɔr kɛ jɛ kä Akobo. Thilɛ rɛydiɛn general li. Thilɛ rɛydiɛn di̱t ti la di̱t lɔɔkä kɛ gaat kɛ mäni tëë kɔn tëë ci bɛ raar Gat Ga̱a̱c tëë la wi̱i̱ wec kɔc ɛ wec kɔc yɛn ɛ Gat Nyalɛw. Cuarɛ ja̱rɛ carɛ mi na rɛy niämni cɛ yɛn ɛ kä mincin wä yɛn ɛ kä märkäk cɛ cuɔl ɛ cuc. Carɛ ni jɛn ɛ kɛ gaat kä gaat tëë diaal tëë kɔn ɛ kɛn ɛ ci wä nä wal mɛy. Kä gaat tëë diaal tëë kɔn ɛ kɛn ɛ ci wä nä wal mɛy. Nyin tiɛni tëë diaal tëë kɔn tëë luɔr kɛ ji̱ kɛn jiöni rɛ̈ni kɛ kɛn tëë kɔn ɛ ci wä nä wal mɛy. Today ci gɔ̱a̱r ku ci kɛ nyɔk kuany dup gɔ̱a̱r tëë kɔn ɛ ci nä ni cäŋɛ dan ɛ cikɛ tɛɛth. Amäni ni puɔ̱ny Gat Ga̱a̱c ko̱ŋ kula dee muɔɔr. An Buɔl Ga̱a̱c cua ni kä Akobo. Today ci gɔ̱a̱rku tin di̱t tin di̱t. Kä gaat tin diaal kɔn ca lany tëë ci li̱w pan kä Akobo West kɛn diaal kɛ gɔ̱a̱rku. Ɛ county du jɛn county bi raar thi̱n. Ko ci dee wä kä Jɔŋlei baaŋ. Gat Ga̱a̱c ko ci dee wä kä Jɔŋlei baaŋ. Wi̱i̱ kä Jɔŋlei kɛ naath kɛ ti kɛ naath cu ri̱i̱r yɛ lar. Ci wee ŋäni ci puɔ̱ny dɛn tämɛ ma ta̱a̱mɛ ma ta̱a̱ cuŋä nhiam luɔ̱n kɛ luɔr in cia luɔr ŋä wec gua̱a̱r. Cɛ rɔɔdɛ jɛ cɛ thiaak. An ba ŋä lo̱th Jinubin riet ɛmɔ ciɛ lar Gat Ga̱a̱c cu riɛ lar. Mëë ciɛ lar riet ɛmɔ lar jɛ kɛ wä jɛn ca ji̱ buur ɛ nɛɛku. Cua yaŋ nɛn kä Matar. Kɛ nɛy tëë kɔn tëë bi̱i̱ bɛ nä kɛ nɛy tëë kɔn tëë luɔr kä ji̱ kɛnɛ kulɛ liak rɔ kä Jinub bi rɔ liak kä ŋa today. Ci rɔ bi liak kɛ cap mi kui̱ thok a wa̱i̱ni kä ci rɔ bi liak kɛ cap mi kui̱ thok jɛ lamni. Kä gɔ̱a̱r ku diaal kɛnɛ ca thol dup näk kä ji̱n. Ti ram mi dee ran bɛl. Näk kä ji̱n. Gat Nyalɛw bi li̱w mɛ cɛ tɛɛth today. Näk kä ji̱n in kuëë. Näk kä ji̱n. Kɛ ɣöö dhɔr nan cɔal kɛ rɛy Lɔɔkä mi nan thilɛ headquarter mi dee ben ɣöö rɛy köör. Mëëdan ca yɛ ka̱m warɛgak. Ɛn kumɛ Junub ca ka̱m warɛgak. Ca wee mëëdan Lɔw Nuer derɛ bä raar la Biey State. Ci Salva Kiir Mayardit cɛ lo̱k. Mi kän Biey State kän kulɛ bä raar. Dee Akobo derɛ county da̱rɛ derɛ kɛ ji̱n kä kän Biey State kän a bä raar. Mi ci Biey State cɛ kulɛ bä raar dee counties kɔn dee kɛ kulɛ raar. So yɛ Lɔw Nuer community tin diaal kɔn di ruac tin canɛ tekɛ riɛk today. Ni diaal kɔn ci li̱w thil ram mi la thil ram mi ci ma raan ma räŋa. Thil ram mi ci ma raan ŋa ma räŋa. Kɛn diaal kɛ nɛ kɔn kä jɛn ɛ kä kɔn diaal la lan mëëdan ɣöö lia̱a̱ mi wee te tin banɛ wi̱i̱ kɔn diaal kɛn. Mëë cɛ tuɔɔk pan mëë ci tuɔɔk pan thilɛ känɛ gɔaa. Kä kɔn diaal te kɔn diaal gul gul mani täämɛ gua̱thni diaal kɔn te kɔn thi̱n te kɔn diaal gul gul. An canɛ luth kä ram mi nan thuk kɔn a riɛk ga̱a̱c kɔ. Ci rat diɛn ba bɛl gɔlä. Mi kula gɔaa puc ɣöö jɛn mi cɛ la tuɔɔk ɛn ɣöö ji̱ raan ɛ ji̱ ram kɛn ma di̱t naath di̱t kä thuk kɛn thuk nan thuɔk kɛ naath kɛn kɛn di̱t kɔn a ti ti ŋa̱c kɛ thuɔk kɛn ɣöö kumɛ jäŋ cɛ pil kɛ wä kɛ kɛ mi kɛ ɣöö jɛn ba kɔl wä jiɔm kɛ kuän kɛ ɣöö min näkɛ mi̱eth. A puɔ̱ny mi̱eth di̱t nuɔ̱ɔ̱rä ti kɔn a te kä Jubɛ ɛ mi̱eth mi näkɛ. Mi̱eth mi ci gaat ran cikɛ ro̱ŋ mi̱eth mi pi̱eŋ ran pek a thokdɛ. Bikɛ kula wä warä nɔŋ naath kɛ ɣöö jɛn mi cɛ kän ka̱rä wä nɔŋ ca ba kula bä nä ba bä lɛ ni sacrifice dɛ wut jäŋä. Ca kɛ bä moc kɛ kuän. Yɔ ca gaat tin kɔn dä pɛliɛn ciɛ gaat kɔn kɔc tin ti la desperate kɛ kuäär mi ca bɛ jiɛ kɛn ba bɛ jiɛ bia kɔn. Ca gat nya lɛw ca nya kä nya riɛk ga̱a̱c. Nya jɛn riɛk ga̱a̱c. Kɛ jɛn ŋäcɛ thuɔ̱k kä kärɛ thuɔ̱k kä nɛ lat. Cuɛ gat nya lɛw wä jiö ca ɣet kä wä tɛ dhɔaar mi cɔal kɛ Köpɛ ca naŋ kä West kä känɛ moc kɛ dee. Dee dee wa gaat dee nyin tiɛn ɛ kɔn ɛ cuŋ kɛ ri̱t ni. Mɔ jɛn ni kuäär mi go̱o̱r ni jɛ puc ɛ wä tëëk ni naath cɛ näŋ ni kä mɔ. Ɛŋu ɛ känɛ ku moc kɛ dee. Dee cu moc kɛ dee mi ca ŋi̱eec. Mi jɛn ɣet kuɔt tɛ dhɔaar mi cɔal kɛ Akööbö. Ɛŋu ɛ känɛ gat nya lɛw moc ti nɛy ti gaŋ kä jɛ. So yɛ Lɔw Nuer community. Mi wee wä kän ciɛ mir kɔɔr yɛ ga̱a̱c yɛn ji̱ gaan ti kɔn tekɛ gaat. Mi wee wä kän ciɛ mir kɔɔr yɛ ga̱a̱c riɛk ga̱a̱c go̱o̱r nɔ bɛ dhɔran ba̱ny duɔ̱ɔ̱r kɔŋ ŋäc jɛ cɛ jiääk rɛy dhɔaar. Gat ga̱a̱c kä go̱o̱r nɔ bɛ ciɛ nan bɛ ba̱ny duɔ̱ɔ̱r. Ɛ riet ti jiec ci la wä luny jɛ wä kä kɔn la wä jɛn banɛ la banɛ bɛ ruac. Ciɛ kä ti kɔn lat kɛn nɛy ti kɔn ruac. Kɛn la cuanɛ jɛ la la̱ny wi̱i̱dan nɛmɛ ciɛ ko̱r lɔkä. Cikɛ lɔw nyieeny tɔ. Nɛmɛ ciɛ ko̱r lɔkä cikɛ lɔw nyieeny tɔ kɛ party da̱ŋ rɛw. Ɛ party kumɛ SPLM-IG kɛnɛ SPLM-IO kɛ kɛn nyieeny rɛy lɔkä. Mi tɛkɛ gatdu mi ca näk kui̱ mi. Thilɛ a cäŋ ŋäc gua̱n ɛmɛ näk jɛ. Thilɛ ji̱ rɛy guɔ̱p dit jiɛn dit wɛ wä näk. Thilɛ tɛr yɛn ba tɛr rɛy lɔkä. Dee ku mi̱er yɛn. Ciekɛ yɛn caap lɔkä dee ku mi̱er yɛn. Jɛn duɔ̱r nɛmɛ cɛ nɛn cɛ jiääk. Cɛ jiääk ni kɛ jiääk mi di̱i̱t. Dee ku mi̱er yɛn. Dee dee ku ŋa̱c ɛ gɔaa go̱o̱ŋ kumɛ mɛ bäkɛ ja̱ŋɛ go̱o̱n ɔ bɛ nuɔ̱ɔ̱ri thuk. Tëëkɛ nɛy ti ci gɔ̱a̱r pa̱n ti cä nɛn mëë ca kuëë mëë ca nɛn kɛn ca nä. Tëëkɛ nɛy ti cä nɛn ti la gaat ja̱a̱ni. Cikɛ gɔ̱a̱r. Ca lar kɛn nɛnɛ rɔ̱diɛn kua näk kä rɔ̱diɛn thilɛ kɛ ŋuthi. Mi näk kä rɔ̱diɛn i̱ duŋdiɛn kärɔ̱ kä Lɔw. Ca lar nɔ. Kä nɛy ti kɔn ɛ gɔ̱a̱r kɛ jɛ kɛ gaat ja̱a̱ni. An jɛn plan diɛn ca raar kɔŋ kɛn cikɛ succeed. Ci plan diɛn cɛ path. Ko ca ŋa̱c cikɛ path ci plan diɛn cɛ pɛn guäthdɛ a jɛn ruac kɛ kä kɛ jɛ ruac ɛmɔ. So ɣän ba raar kɛ yɛ Lɔw Nuer community. Ɣän ɛmɛ mi wee kän ciɛ rɛy di ciɛ tit bia tu. Ɛ riet mi wä kä yɛ nɔmɔ bi riet ɛmɛ riet mi wä kä Nuääri diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. And the same ruac nan pay la Lɔw jɛn go̱rɛ bä la ri Lɔw Nuääri. Ko̱r nan te rɛy Lɔw kä yɛn i̱ diaal kɔn ci bä raar tin ruac yɛn te ɣɔw ko̱r Lɔw wee näk yɛn rɔ kärɔ. Lɔw carɛ näk kärɔ. Bi tɛn ni lɔcdä käram kɛl mi ciek kɛ ciek kɛl mi ci ruac cɛ da̱a̱k kä cɛ ŋa̱c ɛ gɔaa ɣöö mi näk na rɛy Lɔw kä kɛ party da̱a̱k rɛw. Lɔw ca rɔ̱diɛn näk kärɔ̱diɛn kä Lɔw cikɛ ruac ŋäc yɛn ɛ gɔaa ɣöö Lɔw tekɛ unity. Lɔw ca rɔ̱diɛn näk kärɔ̱diɛn ci nyieny ni kɛn ciɛ tɛr cikɛ tɛr kam ni kɛn wän. Thilɛ nɛy da̱ŋ diɔ̱k ciɛ nɛy da̱ŋ ŋuan ti la nyi̱i̱ kä bi ŋa̱r rɔ mathin kɛn ŋa̱r rɛy Lɔw kä Lɔw ca rɔ ɣɔr kärɔ. La rɛy kɛn rɔ Lɔw tekɛ kɛ unity. Mi bä lia̱a̱ today ciɛ ko̱r mi cɔal i̱ ɣöö ko̱r Lɔw kärɔ̱diɛn. Yɛn i̱ diaal kɔn dɔ̱ŋ la raan a bäk la ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ tɛkɛ mi cot rɛy kä duɔ̱ɔ̱r nɛmɛ cɛ lia̱a̱ cɛ cop. Bä yɛ ka̱m li̱k. Wä nɛmɛ cɛ lia̱a̱ cɛ cop. Ɛ mi thuun ni dhɔr nan cɔal kɛ dhɔr Lɔw kä mi nhɔk ni kɛ puc kɛn Lɔw cu riet ti kɔn nyɔk kɛ mi cot kɛ rɛy kä nɛmɛ. Cɛ ruac cɛ bäl. Cɛ ruac cɛ bäl. Yɛn tha̱a̱ŋ ciɛ maar kɔt kɔ̱kiɛn kɔn in ben raar in täämɛ tin bɛl kɛ Lɔw wä kɛn. Especially dhol nan cɔal kɛ ŋa̱t kä Nyamintuil. Nyamintuil tɛ warɛgak mi ci gɔ̱r. Ji̱ wä na lɔw na yɛl a kɔrɔ. Nɛy tëë kɔn tëë wee wal mäc tëë na kɛ Makal Kuɔl cikɛ bul. Nɛy tëë kɔn tëë wee wal mäc cikɛ bul. Nɛy tëë kɔn tëë wa lɔw na kɛn wa dhɔr lɔkä wa jɛ cuath a kɛn. Wa män lɔkä wa kä rɛp a kɛn. Wa män lɔkä wa kä na kɛn. Wa gaa lɔkä wa kä na kɛn. Nɛy tëë da̱k rɛy lɔkä kɛn cikɛ bul. Nɛy tëë kɔn a gua̱r kä män arbiɛn ma ba kulɛ bä tuɔɔk walɛ kɛ lɔw kä rɔmɔ. Kä jɛn tɛrɛ wal mäc nɛ mɛ ŋuɔ̱n thi̱n. Kɛ nɛy ti̱ti̱ ti kɔn a nak rɔ̱diɛn walɛ ɛ jɛn mëë ca ba̱ny kɛ Makal Kuɔl. Cikɛ bul tɛ, cikɛ bul jɛ ni rɛy Bentiu. Cikɛ gaat bul i̱. Bul tëë kɔn tëë jɛ kɛ ciöt gurɛ mɛ cɔal kɛ Salva Kiir Mayardit. Dit lɔ bä lueŋ walɛ kä diɛ bɛ lar ɛ wä nak rɔ̱ kärɔ̱, nak rɔ̱ kärɔ̱ dit. Kä ca bä ba̱ny ni kɛ duɔ̱ɔ̱r ɛ kumɛ Salva. Ɛ ɣän ni riet cuanɛ kɛ bac ti lat kɔn ɣän ɛ jam tiɛnɛ kɛ. Cuanɛ la banɛ raar mi keni car cu jɛ lat. Thilɛ mi bɛl lɔw Nuäär. Gua̱thni kɔn diaal thunɛ duëël ni kɔn diaal lɛy diaal kɔn ti nyieny cikɛ nyieny kärɔ̱diɛn. Ni kä ji̱ Känyɛ mani Pangak cikɛ nyieny kärɔ̱. Duundɛ wä wur jäŋä cɛ plan. Wur jäŋä cɛ plan cɛ diaal kä gɔaa wä nɛmɛ bɛ lat. Bɛ tuɔɔk kä jɛn puɔ̱nydɛ mi wä cop guäthdɛ jɛn puɔ̱nydɛ. Bɛ ji̱kɛ bɛ kɛ cuɔ bɛ cuɔ ba̱ny kɛ. Ciɛ kɛ mɛ cɛ tuɔɔk cɛ cuɔ ba̱ny lɔw. Mi cɛ ba̱ny lɔw today kä kɛn kɛn gaa lɔw kä ti kɔn ti kui̱ a ji̱. Kän kɛn a lɔ̱ŋ ŋa̱c min kul car kɛ ji̱n mi lat di ji̱n den a tey kɛ ta̱a̱ nan tekɛ ji̱ Bentiu. Ta̱a̱ nan nyuur kɛ na kä Bentiu mi nyuur a ji̱ kui̱ mɛ kä nyuur a i̱ ɣöö kui̱ mɛ ni rɛ tuɔɔk. Lakin ni ti kɔn ka̱r rɔ̱diɛn nä. Ŋotdɛ min ca lät kä rɛy Lɔɔk kä ca lät kä Pangak kä ca lät kä Lajɔri State ka̱n ni la̱t rɛy Bentiu. Duŋ mi cärɛ mi ca la̱t kɛ pek mi ciek kɛ mëëdan bɛ ŋotdɛ still mɛ gaat Bentiu dueerä näk kärɔ̱. Kora mi te kui̱ a ji̱ la lätdä ni yio̱o̱k kɛ koc jɛn puɔ̱nydɛ bɛ yio̱o̱k bɛ kɛ ji̱ kɛ nɛy tin diaal tëë kɔn tëë biɛ kɛ Makal Kuɔl kɛ gaat bul ti la bul Nuɛɛr. Tëë ba lɔ ba kä bɛ näk kɛn wal mɛ. So thilɛ ram mi dee bɛ raar kä yɛ dee rɛ bɛ lar today. Dee yɛn a bɛ lar today. Yɛn la wä näk yɛ rɔ kärɔ̱du näk na rɔ kärɔ̱di. Kä nɛy nak rɔ̱diɛn kɛ kum da̱ŋ rɛw. Ti ca wä tuɔ̱ɔ̱k duɔ̱ɔ̱r. So riet nɛn ci lar ji̱n dho̱l mi cɔal kɛ ŋa̱t kä ci mi nan ci fan ci jök. Nɛmɛ ci cop ci cop rɛy Lɔɔkä la ɣöö jɛ näk na ci na cikɛ li̱w. Ci jɛn go̱rɛ jɛ gɔaa banɛ riet kɔn banɛ kä tit. Kɛ ɣöö ko̱r ëëdan ɛ naŋ kä rɛy Lɔɔkä wal mec te kɔn diaal thi̱n. Te kɔn diaal thi̱n, te kɔn diaal te gaat Nuääri. Gaat Nuääri kɔn te kui̱ a ji̱ cikɛ ben wal mec kä ca ti ji̱ ca kɛ lat ɛ kɛn. December kä gaat Nuääri kɔn te kui̱ a i̱ ɣöö mi kɔn independent today ciɛ duer. Kɔn ɛ thun jɛn kä Jubɛ. Ma näk naath ɛ jak kä Jubɛ. Bia kulɛ ben cuarɛ jak wiaa luɔ̱c cäŋ ala wä jɛn bia kulɛ guic ala wä kuth yɛn ji̱ cieŋ kärɔ̱. Lɔw Nuäär ciakɛ bi luäŋ kɛ da̱a̱k. Yɛ Nuäär wɛw. Tiɛtdɛ jɛn kä ɣöö mëëdan ɛ cikɛ ben kɛn mäc. Min jiɛc ka̱m a bo̱r kɛnɛ wur mi cɔal kɛ Wäl Nyääk ciɛ döŋ kä wä ca kɛ cɔal kɛ döŋ ŋa̱t kä cikɛ dee wä. Mi ŋäc kɛn ɛ tɛk kɛ guur. Cikɛ dee wä. Jiɛc kɛ koc ca ŋa̱c kɛn ɛ gɔaa wä kɛ lɔwdɛ kɔn cakɛ luäŋ kɛ da̱a̱k. Cikɛ te kɛɛl kɛ kɛ kä min ci tuɔɔk kä kɛn tämɛ kɛ jiääk. Kɛ ŋa̱c kɛ jɛ bɛ cop puɔ̱nydiɛn cikɛ jiɛn ca gaat ti innocent ni ca kɛ cop ba̱ny li̱th. Ciɛ mɛ i̱ gat nyal ɛ lɔ li̱wä. Lätdɛ kɛn. Kä kɛn di̱t tin kɔn ɛ cɔal kɛ di̱t Nuäärä tin ci pëël. Kä kɛn ɛ na̱k kɛ kɔn ɛ kɛn. Canɛ bia wä wä go̱r rɔ. Canɛ bi go̱r rɔɔdan. So riet ma ba la̱r yɛ yɛn ɛ tin kɔn ɛ ci ruac kä social media. Bi riet mi dɔ̱diɛn bɛ wä kä Bol Brown. Bol Brown ŋa̱n ŋa̱c jɛ la ka̱m ni ji̱, la ka̱m ni ji̱ data ni kɛ ti dɛ nɛy tin kɔn ɛ go̱r kɛ jɛ wä ba dhɔr ba dä. Ciɛ tukdu kɛ jɛ wä bi ruac today. Ci kɔn ruac cieŋ ɛ dan cur bä raar cur lɔw jiö tiɛɛdɛ nyandɔw nyandɔw wä bɛ yɛ dä nyandɔw wä dä na. The same same la lätdi jɛ bä long ago. Kän ti diaal ɛ kɔn la lätdi la ka̱m kɛ ji̱ kɛ tit ŋän ɛ ji̱ la̱r nɛmɛ. Bol Brown. Cakɔ jɛ ŋa̱c cieŋ ŋän nyandɔw ca ŋa̱c ɛ gɔaa wä ji̱n ti ŋuɔ̱t ɛ la Nuäär. An gal lɔ kä ti ji̱ cieni diaal ti kɔn la ka̱m kɛ ji̱ information ni kɛn ba jiɔ ruac ni thi̱n. Kɛ mɛ tuɔɔk rɛy dhɔaaran rɛy lɔkä mɛn täämɛ. Ŋa̱cɛ kɛ ciɛ ɣöö kuecä kɛ. Kɛ ji̱n ti kɛ dääk kä ni ti kɔn ruac kä social media. Dääk du ɣöö di ɣöö ji̱n duni mi lɛ di ɛ business. La jal kɛ ji̱ kɛ köök bi kulɛ ruac. Kä ti kɔn la di bä cikɛ dee luäŋ mi di kɛ ŋa̱c. Ɛ ji̱n gat mi la gat cieŋ a puc duŋdɛ ɣöö jiɛn ciɛ ji̱n gat cieŋ, ɛ ji̱n gat cieŋ mi ni ɛn dɔɔr. Nyin ni tin diaal kɔn i̱ cɔal kɛ Lɔw bä ti kɔn te kɛɛl kɛ ji̱ tämɛ kä US ti ci raan ci bi US kui̱ tin diaal kɔn wä. Ti kɛ ni ti la yɔt kɛ ji̱ kä kɛn gua̱n diaal kɔn la yɔt kɛ na kä kɛn ba yɛ kam malumani. Riet ku tëë kɔn tëë la di pan Bol kɛ jɛn wä ki̱t mɛ ciɛ jɛn gua̱a̱diɛn. Lo̱cni kä jɛ ram na la käm ji̱, la käm ji̱. Malumani bɛ i̱ jiök wä la̱t kɛ lo̱cni kä jɛ Bol. Ma luni jɛ puc ɛ ɣöö in jɛn i̱ ci na dee nyieenyɔ rɛy lɔɔkä. Ŋu la ruacɛ kɛ ruac mi la dääni na kä la kuuthni na ɣöö. Ɛŋu la ruacɛ kɛ ruacni ti la da̱käni na ɣä kɛn kä la kuuthni na. Bi raar panɛ la wä ji̱n ɣɔ̱ŋ ɛ bi na bik ba rɔ̱diɛn na. Riet tɛ pan yɛ kɔn ɛ la di i̱ kam ji̱ ma i̱ kɛn ɛ nɛy ti cɔal kɛ ja̱ jɔak kɛ kɛn ɛ kɔn la kɛ rɔ̱diɛn. Ɛ ji̱n i̱ ji̱ köpɛ dikɛ bi nyieny kɛ duundu. Ji̱ köpɛ cikɛ dee nyieny kɛ duundu. Ciɛ lɔw Nuɛr community ti kɔn Bol cikɛ bi mi nɛn ba mac guayɛ kɛn kɛ duundu kɛ ji̱n ca ji̱ ŋi̱i̱c kɛn ŋa̱ckɛ jɛ gɔaa ɣöö ji̱n gua̱n cɛn. Ŋa̱ckɛ jɛ gɔaa ɣöö ji̱n puɔ̱ny cɛn. Kɛ jɔw nan la bekɛ ji̱ raar jɛn jɔw gan a ji̱ ti kɔn kɔn a la thuk kɛn. Waŋ na cia bi kum kɛ cien yɛn ji̱ cien diaal kɔn ruac kɛ social media. Bia yɛ ku la wiaa kɔl jiön in a dhiɛ bia wee ŋak in nɛmɛnɛ ca kui̱ni kɛn lar kɔn la diɛn kɛn. Lakin tɛkɛ ram mi ci ji̱ go̱r ɛ wee jɛn puɔ̱nynɛ bɛ lät kɛ riɛm cien. Cɛ yɛ go̱r nɔ. Ji̱n puɔ̱nynu ci bä raar pan ciɛ lar ɛ gɔaa wee nɛnɛ ca gaat ji̱ ma i̱ ca kä pal wä. An tämɛ nɛmɛ mɛ tuɔɔk gua̱a̱th mɛ jɛn puɔ̱nydɛ kam ji̱ mac kɛnɛ nɛy ti kɔn i̱ cal kɛ i̱ ja̱ ja̱. Mi ken yɛ ŋa̱c gaat tëë kɔn tëë kap kɛ ko̱r ɛ kɛn pan. Gaat tëë pan. Gat kɛl ɛ gat ja̱ ja̱. Dho̱l i̱ cal i̱ gua̱ŋ rɛ̈t ɛ liŋ ɛmɔ gua̱ŋ rɛ̈t. Ɛ gat ja̱ ja̱. Ɛ dho̱l cië dɔ̱ɔ̱k. Mi ɛ ciem bo̱o̱th in kulɛ tekɛ kuëë. Gat kɛl yɛl a gat ji̱ ma̱a̱. Mi a ko̱r mi lat kɛn jɛ thuk duël ti kɔn a kulɛ go̱r a wee bi tuɔɔk rɛy dhuaar. Bol Brown. Ci gat ciɛ dɔ̱ cɛ dee lɛ ti thi̱n. Nɛy ti kɔn nyieny te ŋa kui̱ ma kä te ŋa kui̱ ma. Cua bi raan la wee ji̱n ba yɛ wä jiök kuäär na a lɔ wee kuäär ŋa̱c yɛ lat kɔn lat cikɛ bä raar thokdu. Kam ɣä ji̱ tëë kɛn cam jiɛc kɔn la kueth kä social media tin cuɔt kɛ rɔ kɔɔr yɛ ga̱a̱c kɛ wee ba kä moc kɛ position. Tin nakä naath kɛn tin wakɛ gat Nyalɛw bi gat Nyalɛw bi li̱w nä kɛn wal. Ŋa̱ nuŋ ta̱a̱ kä Jubɛ gaat kɔn dee kɛ la kä thiec ji̱n ŋa̱ diaal. Dee kɛ la kä thiec ji̱n diaal tin diaal kɔn anɛn la ruacɛ bath bath la kam ji̱ information ni kɛn. Ŋa̱cɛ kɛn ni diaal kɔn la wä kä ji̱ Bol cɛ kɛ kui̱c. Ŋa̱cɛ kɛ. Kä kɛ ni di kuɔm kɛ ni rɔɔdiɛn kuɔm kɛ ni jiääkdiɛn. Ma la ni ŋäŋä nyandɔ ma cä la ruacɛ kɛ ji̱ mɔ cäŋ ci dee wä ka ji̱ la wä tɛkɛ ti lat di. Ti luɔt kɛ ni ciaŋ kueethä kɛ ŋut ɛ kɛ la to̱o̱ŋ ŋä bi ŋä moc kɛ buar. Cäŋ ca ji̱ la ti la ka̱ny ni ŋä thil ŋä buar. Kä ni di diaal kɔn la no̱ŋ kɛ ji̱ malumani kɛn dee ciötkiɛn diɛ kɛ lat kä ŋa̱cɛ buarkiɛn. Kä ni diaal kɔn la te kä Jubɛ kɛ diaal tekɛ buar. Tekɛ buar ti di̱t ti di̱t mi cäk wee lɛpä kɛ piny kä social media cɛ dee ma gɔaa. Lakin ciɛ jɛ la lät kɔnɛ ci kɔnɛ ni ɣöö banɛ family matters banɛ kɛ no̱o̱ŋ kä social media. No̱o̱ŋ kɔn ni ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ banɛ ram mi ci ba banɛ lo̱c dup ciɛ kɛ ŋäc nyandɛ latdä latdä latdä. Latdä ni ɣöö ram mi ci ba ba no̱o̱ŋ dup. Jɛn ɛ kuala jiɔn na ɣöö ji̱n mi ji̱ ran mi la gua̱n kueth mi go̱o̱r ɣöö bi raandu biɛ kueth mi cuali ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ. Luɔt ni ɣöö tɛkɛ mäthdu mi cia gaak ciɛ ɛ duŋ gɔaa luɔt kä Bol Brown kɛ ɣöö ɛ company dun nɔ. Ta̱a̱ kɛ dääk kɛ ji̱. Lakin ŋän mi ba lar ji̱ gɔaa cu lɔw cu kɛ dääk. Gat Nyalɛw bi li̱w mi näk yɛ today te thokdun thi̱n. Yɛn i̱ kɔn cal kɛ Nuäär weu näk yɛ Nuäär weu. Näk Riɛk Ga̱a̱c Ko̱. Näk Riɛk Ga̱a̱c Ko̱. Gat Nyalɛw näk Riɛk Ga̱a̱c Ko̱. Bi na dhɔl diaal in kɔn te kä ŋa̱t te kɔn Riɛk Ga̱a̱c. Ci kɛn nak kɛn Riɛk Ga̱a̱c kä wam kɛn Riɛk Ga̱a̱c kɛn. Kä kɛn kɔn nak kɛ wur mi cal kɛ Gat Nyalɛw bi li̱w today. Cu la wi̱i̱ ben la wä ba ji̱ wä ka̱m ti ci ta̱a̱ thuɔ̱ɔ̱p bi käny thi̱n ɛ ja̱a̱w. Cieŋ ca ji̱ pɛy. Lɔw Nuɔ̱ɔ̱r cikɛ bi luäŋ ɛ mi dääk kɛ Bol Brown kɛ thok di kuɛ ka̱p cuɔ̱ŋ kä mi ciek kɛ wä ni kɔ ji̱ la bi̱i̱ kɛ dääk na. Jɛn ɛ ji̱n bi bɛ kɔl cieŋ ɛ bi nyin ku leny ni raar kɛ thok mi lual cuɛr mi thok do̱l. Cuɛr bä raar cieŋ ɛ dan bi̱i̱ ŋä na bɛ jiö nyandɛ wä tiɛt dɛ nyandɛ wä mɛ ŋän mɛ. Cäŋ ni ti kɔn la lat dee ro̱l ji̱ käny ca dee mi nhɔk dee gaat ji̱ käny dee kɛ li̱w kɛ kɛ Nuɔ̱ɔ̱ri ti cieŋä cä näk ni Nuɔ̱ɔ̱ri. Ŋän dee ŋä kɔ then you. Kɔ ta̱a̱ kɛ muɔ̱ɔ̱n knowledge Bol Brown. Dee ŋä kɔ ɛ kɛn ji̱ kumɛ Jinub Sudan nan duŋ mi göör ni mi camä. Dee ŋä kɔ kɛn. Kɔ mi cä ku guiy ni ɛn tämɛ kɔr yɛn rɔɔdɛ riet ni rɔɔdɛ ji̱ a i̱ ɣöö ci kuëë dee wa ɣöö nɛnɛ Riɛk Macar mi ci pëë ŋut ɛ kɛn. Yɛ la nɛn ti la cuŋkiɛn. Dee ŋä kɔ. Ca ɣɔn nɛy ti ŋuan mäc ni kɛ thiec na ni pa̱a̱r kuɔl ti kɔn. Thiec yɛn pa̱a̱r. Mi ci kuɔl ɛ ben ɛ mäth today. Mäc ni ɛ thiec bɛ pa̱a̱r kuɔl ɛnan thiec kɛ. Lakin kɔ cä cuuth ni jɛ wee bä cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ Nuɔ̱ɔ̱ri. Jɛn ɛ nɛn ŋän tämɛ ŋän nyandɔɔ mɛ cä dee mɛ ciɛ cuɔ̱ŋ ni kä. Cu la bi̱i̱ kä community la wee ji̱n bi ben ji̱n bi bɛ da̱a̱n na ruac ji̱ cieŋ a kɛn cieŋ a. Cieŋ a kɛn cieŋ a. Kä ma cikɛ nyan ni a wa̱a̱ndun lɔw ŋäni ciaŋ a i̱ wee cikɛ nyan a Bol. Mëë cia ben yɛn ɛ wur mi cal kɛ Go̱ny bi, yɛn ɛ wur mi cal kɛ, yɛn ɛ wur mi cal kɛ ŋa̱t kä. Sorry. Cɛ dee wee Go̱ny bi li̱w. Mëë cia ben ɛ ma bo̱o̱th dhɔl cäŋ ɛ dan kɛnɛ jɛn, kɛnɛ jɛn wäl nyääk kɛ gat kɛ to̱l cieŋ. Mëë ben cäŋ ɛ dan ɛ tekɛ wee ben mäc bɛ da̱a̱k kä mäc diaal ɛ kɔn ŋäni ci li̱w ya̱r ɛ di̱t. Ko̱r ɛ pan ɛ li̱ŋ kɛ kɛn cieŋ jaak. Mëë la lar yɛ ɣöö mi ken in ŋa̱c ɛ gɔaa ɣöö kɛ lɔw pa̱nykiɛn ni thilɛ ram mi bi lɔaandɔ dɔ̱diɛn nä. Thilɛ ram mi bi lɔaandɔ dɔ̱diɛn nä. Min ba la̱r ji̱ gɔaa ba ka ka̱ŋ a ji̱ kɛn yio̱o̱k bi bä ɣaak ciek kɛ waw waw thil ram liŋ ji̱ dha̱a̱t. Thil ram bi liŋ kä kɛ. Bia bi bä ɣaak nhial ciek kɛ waw waw. Ba ci rɔɔdɛ go̱o̱r tɛɛri bol ti ri̱i̱k kɛ cien kä luny kɛ pa̱ny ni na. Jɛn in mɛ tɛn ci ku thuŋ tuɔɔk mun inan ɛ ɣöl ilan. Mun inan ɛ nɛ ni min ŋar kä ŋar. Tɛ yɛ la̱thin wal mäc. Ci ram mi te kɛ yat thi̱n. Cɛ dee survive. Cɛ dee mac survive a lar ji̱n i̱ gɔaa. An kɛn diaal kɛn i̱ ti kɔn tin kiɛɛr kɛ diaal lɔkä kɛn bikɛ li̱w. Ca bä nɛn gat nyan lɛ̈kä rɔadɛ. Bikɛ li̱w ni kɛn diaal kɛn gat lɔkä tin diaal kɔn go̱r kɛ jɛ wä dee lɔk dee kɛ thuk kɛn. Bikɛ li̱w. Ko ca kɔ̱kiɛn ca tɛt kɛn. So riet tëë pan tëë kɔn dee bek kɛ ji̱ raar mi tëëkɛ mi go̱o̱ri bi lat la dee la ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ a la wä kɛ kui̱du kɛ ɣöö ji̱n bi kɛ la report a duŋ a ji̱. Ci bi jiö cu report ilɔkä. Mi wi̱i̱ wä ben kä ma ci nɛn ni jɛ mɔ la ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ dee ba lat bi ka̱a̱cni kut kɔn wi̱i̱ ba ka̱a̱c gɔaa kɛ ji̱. But mi dee cieŋ. Ku la rɔ ji̱ cieŋ a kɛn cieŋ a ŋäth ɛ gɔaa cikɛ nyan a lɔw cakɛ ben luäŋ dee. Cia thil kumɛ SPLM a ji̱ ca lo̱r ilɔkä. An lɔw Nuɛr mi ca lar kɛn ɣöö ci nɛy nɛmɛ go̱o̱r. Ca ja luaŋ kɛ kukɛ. Cia pel yɛn a ji̱ thil mi cɔal a ji̱ mi bia nyɔk mi nɛn rɛy lɔkä mi nan ciɛ kac. Thil yɛ raan ni wen ɛmɛ kuɛ a tey. Duŋ mi te yɛn kɛ naath ni cäŋɛ dan ɛ cɛ tuɔɔn wee jɛn puɔ̱nydɛ ca ko̱r wär ca tɛ dee continue. Kä tämɛ rɔ ithok dan ɛ ci nɛy ri jɛ naŋ diɔ̱k thiaŋ kɛ wäär. Nɛy ri jɛ naŋ diɔ̱k wudɛ rɛw cikɛ jiɛɛn kä giɛɛdɛ kä wa̱a̱t kɛ mäckiɛn. Kɛ gal lɔkä te diaal tɔ aŋa mi bi kulɛ duɔth. Ɛn gat kɛ to̱r cɛ gɛ dan ɛ ca lɛl cɛ report thom ni pan ɛ la ɣöö jɛn putdɛ. Wɛɛkɛ bɛ wä ni jɔɔ yiër bɛ kulɛ wä kɛ ni. Ca lar kɛ. Ca lar kɛ mɛ dan ɛ wä mɛ lat kɛ mɛ. Lo̱kɛ ni lia̱a̱ wä bi gaa lɔkä bikɛ li̱w kärɔ. Kɛn ji̱ cini tëë diaal tëë kɔn ɛ go̱r kɛ wä bikɛ gat nyalɛ wä bi li̱w bɛ li̱w. Ji̱ cini tëë diaal tëë kɔn tëë go̱r kɛ wä bi gat nyalɛ wä bi li̱w bɛ li̱w mi ci kuëë mun kac today cikɛ bi ka̱a̱c rɛy lɔkä. Cikɛ bi ka̱a̱c rɛy lɔkä bikɛ li̱w. Ni ɛma bo̱rä ma ca naŋ ɔ bi kuoth wec lɔkä yi wä jɔni bɛ wä jɔni go̱o̱n. Kɛnɛ wäl nyääk bikɛ luny ni nɛr rɛy lɔkä mi nana bakɛ bɛ nani thi̱n. Bi kuoth wec lɔkä gɔnɛ bikɛ luny ni rɛy lɔkä mi nana bakɛ wä nyɔk jiö thäl pä ca yɛ päl kä kɛ duɔ̱m mɛyni min gɔany kɛnɛ yɛ lɔc ɛ jɔw bakɛ bɛ nani rɛy lɔkä ŋa̱r da̱rä. Kɔ kɛnɛ thuɔ̱k ɛ gaa lɔkä kɛɛl kɛ riɛk ga̱a̱cdiɛn. So ŋä la̱rä ji̱ läär mi ciek kɛ nɛmɛ ji̱n Bol Brown ɛ ɣöö ji̱n. Nɛmɛ ciek jiɔk kä ciek mi nööŋ kɛ cam ji̱ mi̱eth. Mɛn ba la̱r ji̱ gɔaa ji̱n ɛ kɛn nɛɛku ti la wa ji̱ ka̱m report ɛ kɛn i̱ wä ruacni lo̱k ruac ɛ kɛn. Ba kul wä janɛ ji̱ kɛ wi̱i̱ ruac wi̱i̱ rɔ la̱r i̱ kä ti kui̱ wurɛ ciɛ jɛn ji̱n ti kɛ riɛm ɛ kɛn nɛy tɔ̱. Ti kɛ riɛm ɛ kɛn nɛy tɔ̱ Bol. Bol ji̱n ɛ ji̱n gat cieŋ. Cu rɔ la wi̱i̱ cuɔt rɛy kä mi ca lat ji̱ kɛ biɛ wä go̱o̱r wä jɛn bi wä kac thi̱n jiäk ciɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p nan lätdi. Bi bɛy dee jiäk ji̱n wurɛ a lat ji̱n i̱ gɔaa. Ley mi cual i̱ lam ciɛ lɛp la copɛ na gua̱thni diaal kɔn te na thi̱n. La copɛ raan cu rɔɔdu wee go̱r mec kälɛ ni kɛ nɛy ti kɔn ci kulɛ pëël ti go̱r kɛ jɛ kɛn bi kula ɣɔrɔ ikɛ jɔw kɛ rɛydu. Kɛ ŋa̱c jɛ ji̱ la wa muɛn ikɛ yio̱w kɛn gaat ti kɔn ma i̱ jiɛ Bol wä lar nɛ mɛnɛ ŋa̱c jɛ cä i̱ kui̱c. Ci na la päri kueth ni bak la kueth na kɔ ɛ jiɛ ŋa̱c kueth ni raan. So community lɔkä cɛ nyan ciɛ bi luäŋ kɛ mi biɛ da̱a̱. Ca bi luäŋ kɛ däär ni cam jiɛc. Cɛ nyan ni kän cam jiɛc kä ca rial kä kɛn lɔ wä cam jiɛc kiɛn bakɛ nä. Kɛ ci bi gua̱a̱n ni da̱k lɔkä. Gɔɔ bi lɔw thiɛ gaat kä bikɛ thi cieŋ. Bi lɔw cieŋ la slave rɛy dhɔaariɛn. Kɛ duun cam jiɛc ni kiɛn cam jiɛc lɔkä ca kɛ rial kä wä bakɛ nä. An cikɛ bi gaŋ ji̱n. Bakɛ nä kɛn cam jiɛc lɔkä diaal bakɛ nä. Bakɛ nä. Cam jiɛc lɔkä diaal bakɛ nä, bakɛ nä ba mun kayɛ kɛn. Kɔ kɛn baŋ ni kɛn kɔ jɛn kua la gaŋ ni kɛ gaat buɔɔr a gaat ja̱a̱n buɔɔr. Gaŋ ni kɛ gaat buɔɔr. Ci wun mi cual kɛ ma kuec lueth cɛ wi̱c yɛn cɛ ri̱i̱t cɛ ŋa̱c gɔaa wä kɛn kɛ ji̱ mi̱eth. Ca wä banɛ nɛ kɔn ku gaŋ kɛ kɛ. Kɔ ŋäc kɛn ɛ gɔaa wä kɛ lɔwdɛ kɔn mi wä jiɛn mɛ yalat wal mɛy dee kɛ jiɛn dee jiɛn ɛ buɔr ŋa̱. Ŋäc kɛn ɛ wä dee cuɔl ɛ lɔw ci kɛn ɛ kui̱c ŋäc kɛn lɔw gɔaa wä kɛ ŋa̱n. Mi cɛ kua̱ny jiɛn ɛmɔ mɛ ba la̱r ji̱ gɔaa cia nyan. Jiɛn ɛ jiɛn group di mi la wä ji̱ kam report Bol. Cu rɔ di nyɔk kɛ ruac bi rɔ nyɔk kɛ ruac cieŋ a kɛn cieŋ a cieŋ budi wɛɛn ciaŋ. Kɛn jiök diaal kɔn a bak kä social media ca kä riet jɔk. Bia gueek kä thilɛ mi bia luäŋ kɛ lätni. Bia gueek kä thilɛ mi bia luäŋ kɛ lätni. Kɛ ɣöö ko̱r nan tɛ̈r kɛ lɔc ci mɛ cia liɛŋ pan kɛ gat Gatluak ni Marial. Ɛ ko̱r cuŋä. Tɛ̈r ji̱ kɛ ni cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛ ni ti ca tuɔ̱ɔ̱m mi jiääk. Kɛ ni ti ca näk kɛ näk mi jiääk Bol ca kɛ näk kɛ näk mi jiääk. Kɛ ni ti ca näk kɛ näk mi jiääk. Thilɛ mi gɔaa mi ci kumɛ Salva Kiir Mayardit dee lät kä rɛy lɔɔkä. Thilɛ jɛ. Kɛn wuni tëë kɔn tëë ci li̱w. Cakɛ leny ɛ wun ti walɛ ti. Mɛn ba lar ji̱ gɔaa. Wur mi ci diaal ɛ cuuth cɛ go̱rɛ bɛ li̱w kɔr jäŋä bɛ yi̱ŋ li̱w. Bɛ ta ɣöö wur mi ciɛ cuuth ɣöö jɛn ni bɛ tɛɛr kɔr jäŋä bɛ yi̱ŋ li̱w. Bɛ li̱w. Bɛ yi̱ŋ li̱w. Mɛn ba lar ji̱ gɔaa. Kä ciɛkɛ bi luäŋ dääk kä lɔkdɛ kɔn bi ŋuɔ̱t bikɛ jal kɛɛl ni. Ciɛkɛ bi luäŋ kɛ dääk. So ko̱r nan tɛ̈r rɛy lɔkä ciɛ ko̱r lɔkä kä rɔɔdiɛn. Mi dee la wa luɔc thun dueli ɛ cam jiɛc ti kɔn la kɔakɛ yio̱w. Cuar jal a wiaa luɔc thun dueli. Cɛ nyan. Cia kulɛ ɣɔn kä di cɛ nyan. Ɣöö bia la bia raar i̱ ciɛ ŋa kɛnɛ ciɛ ŋa cɛ nyan. Ciɛkɛ mi nɛn ɛ ba rɔ naŋ gat nɛ gɛ kä ti kɔn kɛ duŋ kä wä ruac yɛn i̱ tekɛ kɛ wä nɛn ɛ la wä näk yɛn rɔ kärɔ. No. Te ni di nhakɛ yaak kɛ ni di ca yaak nhɔk kɛ. Mëë cɛ tuɔɔk run mëë thaar mëë cɛ tuɔɔk kɛ 2025 mëë cɛ tuɔɔk rol duany. Ca kui̱diɛn ca lat kɛn a gaat duany gɛ kä. Cäŋ ni min ca kä juɔc yɛ cikɛ jiɛn dho̱rikiɛn ci ɣöö kɛ nyuan. Ci nyɛk jɛn kumɛ Salva. Lo̱kɛ ni yakä kɛn. Lo̱kɛ ni yakä kɛn ca kui̱diɛn ca lat kɛn. The same kä Lɔw Nuɛɛr, the same kä gaat Pangak. Wänɛ na kä territory ni kiɛn kɛ ni ti̱ti̱ tɛ̈r kɛ ni ko̱r cuŋä kɛn thilɛ Kuoth mi dee mɛ kään ci cuŋ kɛɛl kɛ ji̱ cuŋä. So dee nama wɛ kä ji̱ ji̱n Bol Brown ɣöö riet ku tëë pan tëë kɔn ɛ bek kɛ ji̱ raar cieŋ a cieŋ ku wiee ciek kɛ ŋa̱t kä bä ciek kɛ jiök kɛnɛ ya. Cä ram rɔy di liŋ. Cä rɔy di bi liŋ. Ci Lɔw Nuɛɛr cikɛ bi da̱a̱, my friend, thilɛ ram. Yɛn mi̱eth diaal kɔn la kɔakɛ yio̱w. Ciɛ Lɔw Nuɛɛr bi luäŋ kɛ dääk ni. Yɛn ti diaal kɔn ruac kä social media kɛ ciöt a ji̱ cia pay. Ciɛ Lɔw Nuɛɛr bi luäŋ kɛ dääk ni. An ciɛ Nuɛɛr community bä ciɛ bi luäŋ kɛ dääk ni. Bi nɛ yɛ bi dee liep gua̱a̱th na lät yɛn kun tin ciɛ kui̱ nɛ mi lät yɛn ɛ. Lakin later bia result kiɛn bia nɛn jiä. Gan nya lɛ bi lieu ci ni radiɛn na yɛn. Ba loy an ba loy again and again. Ba loy. Mɛ ya käp mɛ dan kɛ nhök dɛn ɛn dhɔn kuëël kɛ käp ɛ nhiam ca käp kä köpɛ. Mɛ ya käp cua päl mɛ pal kɛ jɛ ni dan kuëël nhökdɛ. Anɛ warning mi ci Kuoth a kam jɛ an ca lar jɛ tu. Mi wi̱i̱ kä video ni kä cɛ kuëël luee ŋa nyan dɔɔ ca ruac kɛ kuëël lɔ. A ruacdɛ ni kuëël ca ruac kɛ jɛ. Ca ruac kɛ jɛ lɔŋ kuëël ca yɔn ni telephone. Ca ruac jɛ kä media ca ruac jɛ män ni man ni nya lɛw bi lieu ko kɛn man kɛn guan ka tekä. Ca tiɛm kɛ cɛ kɛ jiök kuëël nakä ni jɛ wur mi cal kɛ Riɛk Ga̱a̱y. Kä tiɛm bɛ lɔ lät kä yɛ. Mi ci kuëël bath kɛ kuäär nya lɛw yɛn ma kua cɔk kä lueek kuëël ca lar kɛ. Ca lar kɛ. Ɛn nhök kuëël ɛmɛ ruac kä ŋa. Kɔ ŋa̱c jɛ innocent. Nakä ni jɛ kɛn pel ya city ni ti kɔn ci pel. Ala man ja̱a̱n ti kɔn cɔal i̱ di̱t Nuɔ̱ɔ̱ri. Ti te kä Jubɛ. Kua gaat kua kä la ba bi thuk kɛn kɛ ba wet tä kɔr in kɛ naath. So ruac mi ciek kɛ ɣöö nɛ lar yɛ ji̱n Bol Brown ɣöö lɔw ti kɔn cakɛ cuac kɛ kɛt kɛ. An cakɛ bi luäŋ kɛ dääk ɛ cam jiɛc ti kɔn in tekɛ ji̱ kɛɛl kä Jubɛ la yɛ wa jiö i̱ wä lɛl ŋa̱ nɛ ti den yɛ gɔaa ɣöö kuethniku. Nyin wä diɛl la lat di. Mi cieŋ ci wee ruac ji̱ la bal ni kɛ kända. Ca puɔ̱nɛ ti ca bä mec gɔmɛ kɛn kɔ ŋa̱c jɛ. Kä kɛn itin kɔn ŋa̱c kɛ ŋa̱c kɛn gɔanɛ kä community. Thilɛ ŋa̱ bɛt ti kɔn kä community da. Kä gaat ti diaal kɔn ti ruac riwdiɛn diaal kɔn ŋa̱c kɛ man kar gua̱nikiɛn. Ni diaal kɔn la jɛ nöŋ kɛ report ni kɛn a mäni ni lɔ wewdɛ kɔn ti kä Jubɛ ti la jɛ jiök kɛ ni lɛl nyanda wä nɛnɛ ŋa̱c yɛ kɛ mäni family ni kiɛn. Mi cɛ wä ba raar kɛ bak rɔ̱ran. Dee la ni mi la thuɔ̱k cɛ dee la ni ti la ka̱a̱c ni ciɛ ti la lat di. Dee la ni mi la thuɔ̱k jɛn kua̱l a jiön a wä cɛ raan dee kueth ro̱l Pangak. Kɛ ɣän kuɛ tëkdɛ. Cɛ raan la ca kä cɛ raan dee kueth ro̱l Bentiu kɛ ɣän kuɛ jɛ ŋa. Kä cɛ raan dee kueth ro̱l wun bɛ yɛn ji̱ käny ni kɔn la yɛn a kueth. Cɛ raan dee kueth. Kɛ kuecä bak rɔɔdan ti la̱t kɛ ŋa̱ rat dädiɛn dɔ̱ŋ dee wä röm kɛ ram mi nyieri ji̱. Mi ci wä röm kɛ ram mi nyieri ji̱ dee ŋa̱ wä la̱t ti ci tɔ̱ thuɔ̱ɔ̱k mi ci ji̱ kuɛth kɛ mi ci ma thuɔ̱ɔ̱k ŋuɔ̱t dee thiel cɛ dee ɣä the same same jɛn la lätdi. La wi̱i̱ bi̱i̱ raar bi̱i̱ bä ruac itek wä nyaanda wä ti nɛ mɛn nɛnɛ. Tin diaal kɔn la ɣɔni ŋa̱c jɛ gɔaa wä kä kɛn lɔ weu ku ti kɔn la jɛ wa moc kɛ ŋa̱t kä bat thilɛ ŋa̱ bɛt ti kɔɔr kä community lɔɔkä. Ni kä gua̱a̱r amäni maar. Kä kɔn family mi strong a lar ji̱n i̱ gɔaa. Ɛ ŋän nyam mi jɛ kä royal family. Ciɛ ŋän nyam mi, ciɛ ŋän nyam mi dee raan bɛ raar thi̱n bɛ ruac bi na ruac i̱ te ɣɔw te kɛ ti dee kuɛn jɔɔdä thilɛ kɛ. Cäŋ mɛ ba waŋ kɛl luɛ waŋ kɛl jakɛ imɛ cäŋ i̱dan. Bɛ bä ruac ci nyandɛ wi̱c ci tɛkɛ nyandɛ wi̱c cä ruac thi̱n tɔ diaal tɔ. Jiööni ji̱. Wä ji̱n mi ci kua̱r report a ji̱ la bi̱i̱ raar la ni mi la thuɔ̱k. An gui̱ni ji̱n a ji̱ ca la kɔakɛ yio̱w. Lɔw ni community cikɛ bi luäŋ kɛ mi däkä kɛ cikɛ nyan kä lɔw. Cikɛ nyan kä lɔw ciɛ kɛ bi luäŋ kɛ däkä. So riet ɛmɔ lar jɛ yɛn ciɛ maar diaal kɔ̱kiɛn tin kɔn i̱ ca rɔ yɔt kɔr Bol Brown. Ciɛ nɛy ti kɔn i̱ bi liɛŋ kä Bol Brown ko̱r nan i̱ tuɔɔr i̱ lɔkä ciɛ ko̱r nɛn i̱ kɔn i̱ cal kɛ lɔw nuer kärɔ̱diɛn. A ko̱r kum in da̱r rɔ. Mi tëëk a gat lɔkä mi li̱w li̱w kɛ ciöt a ji̱. Mi tëëk a gat lɔkä mi li̱w today li̱w kɛ ciöt lɔkä kɛ ciöt kum SPLM-IO. Kɛ nɛy ti da̱r rɛw ti ti kɛn diaal kɛ nɛy ti. Nyieny ni kumɛ ni da̱r rɛw. Thilɛ mi go̱o̱r lɔw thi̱n. Thilɛ mi go̱o̱r lɔw ti cɔal kɛ lɔw thilɛ mi go̱o̱r kɛ thi̱n. Nyin ka̱a̱cni kɛn kɔn la wa nööŋ raar ɛ kɛn thilɛ lɔam bikɛ liŋ kä yɛn nuɔ̱ɔ̱rä kɔ̱kiɛn cuarɛ kɛ liŋ. A bi riɛn wä den bɛ wä kä lɔw ni community again wä yɛn. Ɛn ɛmɛ mɛ lat kɛ mɛn tämɛ kä nɛy ti diaal ɛ kɔn in cɔal kɛ ji̱ a ji̱ ti lo̱k kɛ a i̱ ɣöö kɛn. Cɛ tuɔɔk tämɛ wee ca wee kä yɛn nɛy ti kɔn tin go̱o̱r yɛn ɛ bia dhɔr bia pel. Mi kualɛ lar nɛmɛ ko̱r cɛ rɔ luɔ̱ŋ rɛy dhɔaaran. Kä wee banɛ ko̱r banɛ luɔ̱ŋ ŋäc kɔn ŋäc kɔn diaal ɛ gɔaa wee thilɛ kɔn gua̱a̱m mi ji̱ kɔn duɔ̱ɔ̱r thi̱n gölä duɔ̱ɔ̱r ji̱ kɔn ɛ kä kɔn. Ɛn tämɛ ca nɛn tɛk kɛn ti la ruac ti lar kɛ jɛ kɛn ti kɛ wä nɛnɛ. Ŋäni ci contribution ca bi lat kɛ duŋ kä ɣöö kɛn nɛy ti kɔn nyieny kɛ gaa lɔkä kärɔ̱diɛn. Gaa lɔkä kärɔ̱diɛn ci ram mi ŋäc jɛ gɔaa ku support ni a i̱ ɣöö. Biɛ nhɔk puc ɛ ɣöö dhɔr puɔ̱nydɛ bi do̱ni gaat ti kɔn ca lɔcdiɛn naŋ ja̱a̱ŋ. A ba gaat kɛn män ba kä juɔc dɔɔr i̱ dhɔaar kɛ duŋ kä ɣöö ji̱n ci lät. Yɛn män lɔɔkä kɛ wuni lɔɔkä gua̱ni diaal kɔn te yɛn thi̱n na mi cia tekɛ riɛk la yɛn a läth nhiamdun la wä la̱t. Mi ca nɛy ti kɔ̱kiɛn tin kɔn tin lo̱kɛ jɛ bikɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ lɔw mi ca kɛ com ɛ nɛy tin kɔn tin go̱rkɛ jɛ bi kumɛ SPLM-IO bɛ pëël mi ji̱ ram mi dɔɔŋ lɔcdu kä go̱o̱ri jɛ ba cuɔ̱ŋ jɛ. Läni. Lua̱ŋnɛ gaat ti kɔn ti te waŋ köör kɔŋ yɛn ɛ rɛy dhuaar tɛkɛ buɔth kä tin ruac thokdan ɛ kɛn pi̱w thilɛ gua̱a̱m mi jekɛ kä thi̱n. Pi̱w tin kɔn tin math kɛ ji̱ kä gua̱n tin nanan kɛ ɣöö nhial ŋuɔ̱t ɛ kän ni dɛm. Kä ŋäc yɛn a dhɔr ca luɛŋ wal mec. So mɛ kuayɛ la cɔal kɛ mɔ nɛy ti kɔn la kua̱rkun ɛ ɣöö lanɛ bi na wä te riɛt riɛt ti kɛ ɣöö nyieny ni lɔ kärɔ ɛ ko̱r mi ca tɛl lɔaniɛn kɛn ɛ ŋa. Ɛ lo̱w la̱t kɛnɛ nyuan. Mi ji̱ ram kɛl mi dɔɔŋ lɔcdu ŋi̱i̱c jɛ gɔaa wä ji̱n puɔ̱nydu. Mi lätdi lätdi ni cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛ ɣöö tëëk ni gaat tin kɔn ti te thär jiɛɛn. Mäthdä. Cu rɔ ri cɔt jɔw kä mi la̱t kɛ lɔw diaal i̱ kɛ ɣöö gal i̱ ko̱r lɔkä kärɔ̱diɛn. Riet Bol Brown carɛ kɛ lɛ wi̱i̱dun. Da̱kɛ ni kumɛ SPLM-IO kɔ bɛ pëël. Lar kɔn lar kɛ Bol Brown kɛnɛ ji̱ kɔaarɛ kɛ ti jiɛc kä gaatkun kɔn cal kɛ lɔ weu. Go̱r kɛn ɣöö jɛn i̱ ba yɛ bä jak kɔ bia la wi̱i̱k bia mi lät yɛn ɛ bɛ kulɛ pëël kɛ ɣöö ca ŋa̱c cia buɔ̱m. Gaat ti ca ri sacrifice ti lät kɛ wär kɛnɛ cäŋ lät tɔ ɛ tëë gan kɔn ɛ thäri jiɛn kɛ ɣöö ji̱n mi nyuur gua̱a̱m mi tekɛ nuur. Kä ŋäc jɛ ɣöö cieŋ puɔ̱nydɛ gaat ti rɔ gaat rɛn tɔ̱tɔ̱ gua̱a̱m ma thilɛ diɛn bikɛ luäk, thilɛ diɛn bikɛ luäk gölä. Guilɛ nɛy tin kɔn in wur kɛ wäär kɛnɛ cäŋ däär kɛ kui̱ contribution ni. Kamɛ yio̱w raar yɛn nɛy tin kɔn in cal kɛ gaat lɔɔkä. Kamɛ yio̱w raar kɛ kui̱ gaan tin kɔn te waŋ ko̱r kä kɛn ko̱r mi tɛɛrɛ jɛ kä ji̱ du thilɛ kuän. Cɛ gɔaa. Muɔcɛ gaat ti kɔn kä muɔcɛ kɛ kɛ duel wal. Muɔcɛ gaat ti kɔn kɛ kuän mi cam kɛ kɛn kä muɔcɛ kɛ kɛ duel wal. Mi go̱o̱ri jɛ ɣöö kumɛ SPLM-IO bɛ pa̱a̱th ɛ ma̱th bi ja̱l kɔr gaat ti kɔn. A wi̱di ca wee muɔc kɛ laat ti ci tɔ̱ kɛn. Ɛ nɛy tin kɔn ti ruac i̱ te ɣɔw kɛ ɣöö nɛnɛ i̱ kɛ lɔw kärɔ̱diɛn ti kɔn i̱ na̱k kärɔ̱diɛn i̱ kɛ lɔw kärɔ̱diɛn ti kɔn i̱ nyieny. Nɛmɛ ɣä kac yɛ kac nuɔ̱ɔ̱ri diaal nɛmɛ ɣä kac. Kä lɔw bikɛ yi̱ŋ li̱w mi te kui̱ a ji̱ kä cɛ lar ɣöö jɛn ɛ bɛ gaat gua̱n ɛ bɛ kɛ nä ɛ lo̱ŋ jɛ ɛ kän ɛ ŋa̱c gɔaa ɣöö wur jäŋä lät ni pɛl kɛ jɛ. Ɛ kän ɛ ŋa̱c gɔaa ɣöö jɛn mi wee wä li̱w bɛ li̱w la jiök mi ca bi wä ca bi recognize ɛ kumɛ Salva Kiir Mayardit bɛ yi̱ŋ li̱w. Bɛ yi̱ŋ li̱w kɛ ɣöö thilɛ gat jäŋ thilɛ gua̱a̱m ba ji̱ ji̱ thi̱n go̱li mi gɛr a ji̱ ni kɔn tin kua cieŋ kua la dääk kɛn ca bi päli cieŋda. Cɛ bi ŋɔɔk ko̱r nan bɛ te thi̱n. Ko̱k kɛn i̱ ka̱m kɛn i̱ ga̱a̱r raar ɛ kɛn bɛ te thi̱n. Lɔw ca Salva Kiir Mayardit ca lo̱o̱k kɛn. Ɛn mi tɛk kɛ gat lɔk mi ci rɔɔdɛ kath dup i̱ raan Salva bɛ yi̱ŋ li̱w mi ba lar yiɛ gɔaa. Bɛ yi̱ŋ li̱w. So jiɔn a kɔn a ɣöö lanɛ. Muɔcni ji̱ buɔ̱ɔ̱nɛ kɛ yio̱w. Muɔcni kɛ kɛ mi cam kɛnɛ. Kɔn i̱ ti nan a la danɛ nɔmɔ. Mi ci Nuer community ci kɛn a lar ciɛ kɛn i̱ ti ŋuan kɛ ŋän ca ŋä yɔt kä pan. Te ram mi ci ŋä yɔt kä pan. Cɛ ŋä cɔl cɔl ŋä ni kuäär kuan cɛ ŋä jiɔ kuäär kuan. Cɛ wee kɔn i̱ ci nɛy rɛ bi nyɔk kɛ mi duun nɛy kɛ yio̱w kɔn i̱ rɛ kɔn la bun nɛy mi duɔn nɛy yio̱w ni ciaŋ. Cɛ ŋä jiɔ i̱ kuäär i̱ lätdä kɛɛl kɛ kuäär nuäärä. Kuäär nuääri. Ci nɛy rɛ bi nyɔk kɛ duɔl ca thiec ŋu cɛ ŋä jiɔ kɛ yɛn i̱ ciaarä ji̱ yɛ lɔw näk yɛrä kɔrɔ. Ciɛ mari. Ɛ riɛn mi jiɛ. Ɛ riɛn mi jiɛ kɔn ci nɛy rɛ näk kärɔ̱. Lɔw ca rɔ̱diɛn näk kärɔ̱diɛn. Nyieny ni kɛn kɛ kuɔm jiɛ mi thukɛ ɛ kuɔm jäŋä mi nyieny na. Ɛ kuɔm jäŋä. Ɛ kuɔm jäŋä ciɛ kuɔm danɛ mi naan. Tëë cɛ la dual mɛy rɛy dhɔran cikɛ ti gɔw wec gua̱a̱r. Tëë ca la dual mɛy cikɛ ti gɔw. So ti̱ti̱ kɛ kɛn kɔn nɔŋ raar kɛ kui̱ update ni kä tëë ci tuɔɔk pan. Kui̱ nya lɛl ci li̱w ca na. Kɛn gaar kɔaarɛ diaal tiɛ kɔn ni ca kuany rɛ ga̱a̱c. An kui̱ nya lɛl ci li̱w kui̱ kɔn lia̱a̱dɛ. Ŋäc kɛn ŋäc kɔn ɛ bi kui̱ li̱w. Ci kɔn kui̱ jɛ wä kui̱ bi li̱w. Kɛ ci na ruac. Ŋäc kɔn ni cäŋ a pan ɛ ca wä luɔc jɛ wä riɛ ga̱a̱c. I̱ tɛkɛ headquarter dhɔr mi cɔal kɛ Akobo naŋ kä West Akobo ca nɛ ŋa̱c jɛ li̱w ni kui̱. Ca lar jɛ luɔc kä video dhol tɔt dee ŋuc jɛ yiër. Mëë jiöc jɛ cu luny kä Akobo ŋäc nyan dɔk cä ruac jɛ kɔn nɛy dee da̱r rɛw ti̱ti̱ luɔc kä video ni kɔ. Cä ruac kɛ kuëëth, cä ruac kɛ man. Dhol tɔt ɛmɔ cɛ ruac kɛ kuëëth. Kan mi duŋ tiit. Cɛ jiö mi wee loc kä Akobo ba inä cu loc kä Akobo. Kän kuëëth nya lɛw kän ɛ liŋ. Kɛ ɣöö kuacä mɔc kɛ pressure riɛ ga̱a̱c mi kän ɛ mɔc kɛ dee. Tet juɔc i̱ cɔal i̱ ŋa̱t kä niŋ tet tik bo̱o̱r. Mëë kac kac cäŋ ɛ dan. Ji̱n jiök in ca̱r in näk gaat Akobo West. Mi näk gat nya lɛw bi li̱w today ti tin bä dhaatu. Ji̱n puɔ̱ny ciɛn inan i̱ cɔal tay dɔɔr. Mëë kun wuur kɛ wuɔ̱ɔ̱r mi ci kɛ ɣɔr riat piny amäni wa̱a̱t. Kuɛ kɛ kä mani gua̱a̱du mani ɛn tämɛ. Bɛ lar i̱ riet ɛ caŋ ɛ dan riet ɛ caŋ ɛ ciɛ pa̱r wee mɛ wuri pan. Mɛ ji̱ wä gaar i̱ tekɛ wä mi juɔc kɛ ji̱ gar guur yɛ buar. Ma ci buar kulɔ tekɛ ji̱ ma gaar diaal tɛ kɔn ca kɛ wä ni jɔɔdu mäni ni gaar ti ni thil ni thil ma ŋa̱c kɛ kɛn. Ma ci kulɔ ba̱ny ni gaar lia̱a̱ kä ji̱n tɛ mi nɛn cɛ ŋɛ pan tay dɔɔr. Kua guiy ŋä thi̱n ɔ. Ca kac kac wac a i̱ bär duŋ a i̱ bär dee i̱ bär bar mi dee i̱ thɔŋ tay dɔɔr ci bi kään. Gat nya lɛw bi li̱w nan cɛ bi li̱w wara. Yɛn ji̱ cini diaal cɛ kɔn a ɣɔm yɛn gat nya lɛw yɛn diaal bia li̱w. Mäni ji̱n tet juɔc yɛl tay dɔɔr bi li̱w. Gua̱a̱ guiy ŋä thi̱n mi ca ji̱ ca bär a puc a puɔl ɛn baru. Bɛ riɛny ni thi̱n Kuoth ɛ bi li̱w bi li̱w kui̱ni mi jiɛ. Ma gɔaa ɣɛn lia̱a̱. Ko ji̱n ɛ jɛn ji̱ ram kɛl nan a ku gat nya lɛw ku jɛ ɣɔam la cuŋ i̱ cuɛn ɛn däär ga̱a̱n. Jɛ ŋa̱c nɔ tɛm mi lätdi. Ci gat nya lɛw ciɛ ba̱ny lia̱a̱ today yi rɔɔdɔ bar yi ya̱a̱t ku rɛp. Buɔ̱ny mi la nhɔk ni gua̱a̱ mi̱eth. Mëë ruac ji̱ pan a jɛ te ɣɔw kɛ wen ɛnɛ i̱ ji̱n ɛmɔ ji̱n yɛn gari te kɔn thilɛ kɛ dey i̱ te kɔn kɛ dey. Ka̱n a lar ji̱ mëëdan nu ɣöö ko̱r tɛr kɛ mɛ wi̱i̱ ko̱r cuŋä tay dɔɔr. Kɛ kɛn yɛn i̱ te kɔn rɔm yɛn gat nya lɛw piny cia kään yɛn ɛma cu ca liŋ cia kään kuɛl a kään kɛ liŋ. Kä dee kɔn li̱w ni yɛn. Kään yɛn a kään. Ba yɛ go̱rɛ ba yɛ käm ni tet ca lar a ba yɛ nä. A lar ji̱n i̱ gɔaa. Ku wee yɔr kä Jubɛ bi ciɛ man ni thil päk wee jɛ gat nyi man thil päk wee ci nä. Yɛ wee jɛ kä Jubɛ. Ba yɛ wee nyɔl kä Blue House ba yɛ yɛn bi li̱w. Tay dɔɔr ci gua̱a̱r di ben bi li̱w a lar ji̱n i̱ gɔaa puɔ̱ny cɛn. Ɛ yɛn wä guur bia gat nya lɛw a ban piny ba ku lɔn nä kä yɛn bia gaŋ cäŋ a pan ci kä nyin dee ti ŋa̱th a gat nya lɛw. Kulɛ wur kɛ leŋu. Wur kɛ leŋu ji̱n. Kä dee inä kɛl a gat nya lɛw a pan mɔ ji̱n wur mi cuɔmɔ. Cua rɔ bar yɛn a min cɔal kɛ ŋa̱t kä. Yɛn ɛ wurɛ yal ŋa̱t kä mɛ. Kuäär la bara bi ya̱a̱t kun rɛt kɛ lëŋ. Kä yɛn tɛm ŋäth yɛn ɛ ciaar rɛk kɛ Salva. Salva mi te ni kä Warap dee yɛn ɛ bɛ rɛy jɛn rɛy lɔkä ku yɛ lɔw. Ku yɛn ɛ kä lɔw. Mëë liak rot i̱ cieŋɛ dan kä social media. Cia gaat pär kɛ mi moc yɛn kɛ buɔ̱m ba gɔm thin luŋ yɛn ɛ läni. I̱ cɛ ca na nöŋ dɛy. Ca na nöŋ mäc kɛn ku la ni dɛy kɛn mäc. Mëë wur rɛydiɛn pan. Yɛn cam jiɛ diaal kɔn cia gat nyan lɛw bi liɛw cia na cɛ ram kän. Ba yɛ go̱r ba yɛ kän ni tetdun ba yɛ go̱r. Nyin ta yɛ dɔr ba yɛ go̱r ba yɛ kän ni tet. Mi ci rɔ bar kä wurwur ba ji̱ na gaat wurwur ŋäni ci kɛ nɛn kä gaat wurwur wä cikɛ cɛ ri lony. Cikɛ wathän. Ni tɛ yɛn i̱ tɔt i̱ tɛt nɛ kunɛ bɛ tɛkɛ cam jɛ kɛn mi yuɔ ruac. Kɔn ciɛn kɔn kumɛ jiäkä kɛ ka gaa bal kɛnɛ muɔr kɔn gon kɔn ciɛn da̱k gɔaa ɛ kɔ. Gɔaa ji̱ ji̱n gat nyɛ jäŋ a yiɛ gat nyɛ tɛt a yiɛ gat nyɛ ŋukä. Kä gaat nyiee dieel ti kɔn gaat dieel ti rɛy lɔɔkä mi nan dee rɔ̱diɛn mɛ jɛ man i̱ wä wath ciek a lony. Kɛnɛ jiö yɛ cäŋ dan ciek jiö cɔrɛ mi nɛ yɛn tekɛ mäl mäl mi la go̱r yɛn ram mi la tɛɛ mäl mäl rɛy lɔɔkä mi nan a da̱a̱k. Gua̱a̱ŋ kuny a biɛl kuɛ rual kɛnɛ gar man a bal gua̱a̱ŋ kua wä nyɔt a kɛn ko̱k a kɛn kɛ yɔ̱a̱ŋ kɛ gaat ti jiɛ. La tɛɛ mäl mäl yɛ cɛ mi lätdɛ la ti diaal wä thuk wi̱i̱dɛ mëë cɛ kuä kɛy pan. Mëë cɛ loc kuduth pan tɛɛ di. Känɛ wur ca ŋä jiö nɛ ca Manyaŋ nä. Manyaŋ go̱rɛ jɛ yɛn. Manyaŋ mi wee kän kän rɔɔdɛ kual la kän kɛ jiɛn kɛl kɛn ji̱ ŋa̱t kɔn go̱rɛ jɛ a tɔ̱ kɛl kɛ rial cuëëc. Ɛn a puɔ̱ny cien mi ci lɔw na ba na. Ɛn a puɔ̱ny cien mi na lɔw ba na ci gua̱a̱th ci kɛ kui̱ cuɔ̱ŋ a Kuoth bi Kuoth kɛ ŋun kɛ diaal. Dhɔl go̱rɛ jɛ kä wuröör. Gan ni jiaar. Pa yam ni da̱a̱r rɛw tin bɛy bɛy ca rɔ jiɛc pan kɛn ya kä ca kä lɔth kɛ la̱th in jiaar. Kuɛ te wuni ni Manyaŋ, Manyaŋ a buɔc mi la wur kɛl kɛ man la go̱rɛ ni jɛ gua̱a̱m mi ci man puɔt ti la ŋɔac jɛ, la ŋɔac jɛ kɔrɛ bia jɛ kap yɛ Manyaŋ. Manyaŋ kɛ Bol Makuëë. Kɛ kɛn mɔc nɛy ti kua target ta Manyaŋ, Manyaŋ, Manyaŋ Gatluak. Manyaŋ, Bol Makuëë. Kɛ jɛn cam jɛ yɛn ɛn cɔal tay dɔɔr. Ba yɛ käni te dhɔl. Wun maar. Dee yɛn bɛ wee liak yɛ ruɔk ɛ gaat lɔk kä ŋa̱r yɛn lɔw ŋa̱r lɔw tɛn nak kɛ wal mäc kɛ näk ɛ jiɛk ɛ dan. Ɛ yɛ la̱ny kɛn buɔr kɛn dhɔl ɛ yɛ la̱ny kɛ kɛn buɔr kä wiaa ta̱yɛ kɛ kä. Mɔc duɔ̱p a juɔ̱ɔ̱r naath kɛn ɛ duɔ̱p yiöt. Kɛ duɔ̱p Padiɛŋ. Bal nyääl dhɔl nyɛ jɛl kä gaat bal nyuɔ̱r ɛ jɔk Padiɛŋ. Gat kɛ ɣi̱c jɛn ɛ bɛ jiɛn thiaŋ kä wa̱a̱t cɛ na jiö bɛ jiɛn ɛ wɛɛk kɛ bɛ wä kä Padiɛŋ bɛ wä rɛ̈t piny bɛ wä jɔ yiëë. A ci cop jɔ yiëë gat kɛ. Gat kɛ dal yɛ tuɔɔk. Dhɔl go̱rɛ kɛ tua̱yɛ kɛ kä. Jɛn wä da ya kam yɛn ama Division 20 na kɛn cam jiɛ lɔɔkä bi nɛy kɛ nä. Liak gat inya lɛw cä yɛ nhɔk lɔɔyɛ. Kɛ kueth ɛ innocent. Mɛ bɛl la kä kueth ɛ wä ci kueth kään cɛ na cɛ kɛ liŋ kueth ca duɔl duɔl ɛlɔŋ. Ca yian thi̱n jɛn puɔ̱ny cin. Kɛ bi tuk kulɛ ben ŋa̱c ca yian thi̱n kɛ wal kɛ wä kɛn kɛ ji̱ wal. Lɛ liak kueth ɛlɔŋ. Innocent kueth ɛ innocent. Lɔɔyɛ. Cɛ gɔaa liak kueth jiäkɛ. Kä ji̱ cien ti kɛn go̱o̱rɛ liak kɛn go̱o̱rɛ dee li̱w ta̱. Puɔ̱ny cien tin kɔn nak kɛ gaatdɛ kɛn kɛ kɛn dee li̱w ta̱. So la luɔcnɛ kä ti canɛ la rɔɔdan. Tay dɔɔr cɛ wuur ci ya̱a̱t kɛ rɛt. Mɛ ci dhɔl kɛ yɛ kɛ ŋa̱t kɛ. Wal gak dan. Wal gak dan mi nɛn yɛnɛ. Mɛ cia ku cuath kɛn cuɔth ɛ jiɛk ɛ wal mɛ. Ci bi thuɔ̱n kɔn. Kɔn lɔ. Wal gak nan ɛ wec wun. So ŋän ba raar kɛn te rɔ kɛn go̱o̱rä ba lat. Jɛ lɔw Nuer community cuarɛ lat päli kɛ te ɣɔw kɛ ko̱r lɔk kä thilɛ lɔw ti nyɛny rɔ. Guɔ̱r na gaat kɔn kɛ kuän, gaat kɔn cuc kɛ tekɛ buɔ̱ɔ̱t. Wanɛ kɔɔr bi ji̱ buɔ̱ɔ̱n. Muɔc na gaat kɔn kɛ mi cam kɛ. Par liɛŋ ni laat Bol Brown mi ca kɔ. Bol Brown ka̱ŋ mɛ jɛ data ni kɛ tëëd ni ti kɔn cal kɛ lɔw weu. A yɛr yɛ kä kä Jubɛ. Hɛlɛ lɛ wä dɔ̱ŋ bi nyandɛ wä silent thut. Jɛŋa silent Bol Brown. Cam jiɛt yɛ wä ti wä kɔr ja̱a̱nɛ ŋän. Cäŋ dee silent kɛ ŋän cä kuäär ni na kä cä näk ni na. La lueek ni na bä na jiök wä kap rɔ̱dun cuɔ̱ŋ na mɛn ɛ cɛ gɔaa latdä ni mi jiääk kä duɔ̱ɔ̱r. Jɛ latdä. Latdä ni mi bi na jiɛ jɛ la latdä lat kä diaal mi la loc kɛ thi̱n la li̱ŋ kä tämɛ. Duŋ thilɛ ɣöö wec puɔ̱nydä ca ŋa̱r ŋa̱r kɛn. Kɛn cam jiɛt kɔn ci na dee li̱w. Ka na mec kuɔth in a li̱w. La jiɔn na ɣöö nɛmɛ bɛ na na guɛy rɛydɛ. Nɛmɛ pɛl jäŋ a jɛn a latdä. Ci dee wä pa̱a̱r kɛ ji̱. Kɛ cam jiɛ mi a lɛ bol bi rɔɔn mi la kɔak ni kɛ yɔ̱ɔ̱k. Ka̱n ben a yio̱n ka̱n ni yi̱. Ta̱a̱ wi̱i̱ mɛ kä yio̱k kɛ cɛ lät kä mi̱eth a jɛn ta̱a̱ niɛn puɔ̱ny ni dhögä. Mi̱eth a ta̱a̱ dueer. Wanɛ mi ta̱a̱ nyuɔr a thi̱n thilɛ cɛ bi mi̱th kɛ riɛm naath. Ta̱a̱ ŋä kɔk. Ci pa̱a̱r kop la kɔn wanɛ.